Abang Edi, Komando Rasa, Bang Suryadi. Warung bingung gadak sawangan Bang Suryadi. Warung bingung gadang sawangan Komando Redi. Sepanjang kali buat abang beli wani. Bola pimpinan bagai layangan pamanda rasa. Kalau sedih menangis setiap hari. Buat Bang Suryadi yang bagaimana? Hati saya bingung memang bagai layangan. Hati bingung bagai layangan. Sedih menangis setiap hari. Buat Komando Rasa, buat Abang Beli, buat Bang Edi. Ya Ria, la Ria. Kala riam riam di Bangkayulu. Buat Bang Suryadi yang pegang waktu. Kala jambu hijau memang jatuh di tanah pemanda rasa. Diam diam sabarin dulu. Kala jodoh datang kemana. Buat Bapak Eli, asa kapan menjadi menang. Buat Bang Kana, kala menang di kanan menjadi cair. Buat Bang Suryadi, sudah dilapak Bang Suryadi, jangan dikenang. Sudah jadi di orang lain. Halo. Asa warung bingung pemanda rasa. Kalau warung bingung gadang sawang. Buat Bang Suryadi, buat pemanda rasa. Kalau hati saya bingung bagai layangan pemanda rasa. Sedih menangis. Aduh sayang setiap hari. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami. Dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, yaitu Bapak Asmat, Ibu Asna, meminta cerita yang berjudul Yayasan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Yayasan. Arjun sebutannya baru keluar dari rumahnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Jago ambek. Hah? Nih dia ngomong apa nih? Jago. Siapa yang ngomong jago gede ambek? Nih, tukang kelomong nih. Lo yang ngomong. Emang nih. Dari dalam sampai gua keluar lu, gua liatin pelatat, plotot aja ngeliatin gua lu. Emang gua pacar lu? Emang nih, aduh. Gua gamparin pindah agama. Waduh. Gamparin pindah agama. Jangan ngeliatin, gua bacok. Waduh. Wah, bahaya. Udah disunat belum lu? Mau gua sunat 2 kali sama gua lu. Wah. Taruh dulu, Dok. Paranin dari kawan dulu. Bener-bener. Gua taruh dulu. Waduh, wah. Banyak kawan, Dok, banyak saudara di sini mah, Dok. Emang. Kantongin dulu, Dok. Kantongin dari dulu. Bu Nani sama Bang Yusuf, Dok. Biar rezekinya pada makin berlimpah, Amin. Dok. Ucapin dulu, Dok. Ucapin dulu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Wa nikmatilah. Wa nikmatilah. Ya, kalau ada tambahin lagi lah. Bagus tuh. Bagus. Mana golok gua, Dok? Waduh, benar itu. Bahaya. Bahaya, Dok. Hampir gua salah masukin, Dok. Kenapa bisa jadi begitu? Gua baru ingat golok gua punya nama, Dok. Oh, kenapa punya nama? Punya nama, kalau belum gua sebut namanya kagak bakal mau masuk nih golok. Ada namanya ya? Ada. Oh, gua siapa sebut dulu, namanya Dok. Tuh? Namanya si Jablay. Waduh. Waduh, si Jablay. Jablay, Dok. Waduh, benar. Jablay, masuk ya. Waduh, benar disebut namanya menurut ya. Masuk dia. Iya. Pusing pala gua, Dok. Lah, jago pusing. Jago emang bukan manusia. Lah, pusing mah gampang. Emang kenapa? Nih, ada nih obat nih. Obat apaan? Nih, Bang Sain. Ini kagak sanggup. Gua pusing sama calon mertua gua. Oh, emang punya calon mertua? Punya orang Jawa. Oh, tukang bakso. Bukan, itu masih Sukma, PA. Biasanya orang Jawa dagang bakso. Bukan. Calon mertua gua dagang bukan dagang bakso, Dok. Habis dagang apa? Dagang lato-lato. Waduh, nyaingin. Apa Dia dagang lato-lato juga. Itu. Wah, gede lato-lato. Agak sanggup dia masuk ini. Calon mertua gua, Dok. Iya. Setiap pulang kondangan dia ngomongin gua, Dok. Ngomongin bagaimana? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Inyong ora sudi punya mantu wong preman. Ngoni ngoni ngoni. Ngoni ngoni ngoni. Aduh. Lancar ya. Si Yasin kata dia mau gua cokek kali, Pak. Iya, ingatan siar yang dikatakan jago rampok begal, udah menjadi pekerjaan. Ini hari belum samper pandai kawan, mukir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawan. Banyak orang. Si laut jago, kagak dua, kagak tiga, dua tiga, monyet. Udah nggak ada pakong sekarang, udah diberondong sama bapak Lisi. Udah nggak boleh yang namanya judi diadain. Nggak boleh yang namanya jundol apa-apa tuh. Jendol. Ya. Sekarang itu orang-orangnya udah pada di Bogor. Bogor. Salah. Hah? Bukan Bogor. Itu yang pakai beginian. Di Grogol. Ya itu. Apa? Ya, Grogol. Ya. Ya. Lu PA. Jago gua, Dok. Jago. Udah jago. Laut. Laut. Kecil orangnya. Untet namanya. Kuntetnya jangan dibawa. Nah, kalau kecil mah kuntet. Biar kuntet tapi jago. Biar jago tapi kun. Nah. Ya. Ya, ya, itu. Ya. Lu jangan tertawa, sial. Ya dah lu. Gua keluar cerengat, cerenget, cerenges, cerengas. Emang gua pacar lu? Dadah lu. Jago si laut. Jago. Punya saudara banyak. Wai, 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 wai. Oh, yang dari pasar Kemis saya udah nyampe. Woi. Sawan gua. Orang kaya lewat. Si laut jago. Setiap kampung banyak temen, banyak saudara. Ada mah tukang kendang. Wai, wai, wai. Si laut jago kagak pernah makan nasi. Makannya? Makannya singkong. Jago. Jago, Dok. Iya benar. Lah, apa juga dimakan jago mah. Punya kawan si Arjun. Punya temen yang satu lagi Mat Ceple. Wah. Udah pegel aja gua. Gara-gara ini hari main di Kedaung, di Kedaung. Lapangan terbang katanya. Gua nyusul ke lapangan terbang. Kagak ada lenong, remjadah. Buset, nggak tahu di lebah makan apa ini, makam apa namanya, Dok? Hah? Makam si Kopit apa makam apa ini? Iya. Iya itu. Iya. Remjadah. Iya. Omong punya omong ini hari. Berangkat tugas kagak lain nggak bukan. Rampok begal nih kerjaan si Laut. Baik ini hari. Belum tunggu pandai kawannya. Samper temennya si Ceplek namanya. Ini hari mau lemparin tangan gorengan kepala ini hari si Laut sejadi-jadinya. Uji pendapat si Laut segitu adanya, segitu rupanya. Niscaya kembang baru kembangnya yang bisa digodekin kepalanya. Baik. Temen gua, Dok, Bang Usup dari PKLB. Lincah nih matanya. Bener kuntet itu ya. PKLB, di mana ada lenong udah pasti cengkung orang-orangnya. Lu tahu PKLB, Dok? Tahu. Apa itu PKLB? Itu obat anti hamil. Salah, Bigo. PKLB itu pecinta kesenian lenong Betawi. Oh. Jadi budidaya orang-orang pecinta lenong itu harus kita kembangkan. Apa namanya? PKLB. Kirain PLKB. Buset. Terima kasih, Dok. Dari temen gua, Bang Usup, yang punya kampung Kelor. Gua kantongin. Kantongin. Kecil besar itu rejeki. Iya benar. Kan begitu, Dok? Benar. Nah, ntar juga pada yang lain belum. Iqbal mana sih Iqbal? Wai wai. Nggak usah lewat. Wai, belum pada kumpul emang. Ya, buat tali bewok tuh, anggota PKLB. Benar. Udah pasti dia mah ada terus nyoting siaran langsung. Ya, ini hari tunggu pada kawannya. Sampai di rumah si Laut nih. What? Laut. Yo. Keluar lo. Minggir. Ming. Pengen selamat. Oi. Jadah kata dia mah kereta kali tuh anak satu. Buset, kecil amat tuh anak. Ai, tinggian gua itu mah. What? Ya. Keluar lo. Ya. Kawan lo. Kawan daripada si Laut. Betul. Nyampe. Nyampe. Buset, yang nongol palanya doang udah kayak kuyang tuh anak. Kayak gabus nenggak aja. What? Kawan lo. Siapa? Si Arjun. Arjun. Iya. Buset, jago PA. Gua kata mau nyabut golok. Ngapain lu minum? Ngancam PA. Dulu. Gua lagi nyariin napas gua. Napas lu kemana? Napas gua jatuh di sono loh. Ilok napas jatuh. Bengek gua. Nih pertanyaan gua, lu main lenong? Iya. Ngapain bawa-bawa adek lu? Biarin. Kemana aja nyusul tuh anak. Lihat Bukannya tidur di rumah. Woi! Setan! Ngapain lu nyusul-nyusul lu? Dikit lagi juga moto-moto nih anak ini. Ayo, ay. Tuh. Tuh. Wait. Keluarin HP-nya sama dia. Waduh. Bukannya di rumah nyusul. Buset, foto gua dijadiin buat nakut-nakutin tikus itu mah. Wut. Ya John. Sampai gua. Nyampe lu. Ini begini, Wut. Iya. Gua datang ke rumah tangga lu, gua punya tujuan. Lah, kalau yang mananya datang itu udah pasti di mana-mana udah pasti ada tujuan. Tapi lu kan kagak tahu tujuan. Si Ariel anak panggung diparan-paranin lu mah. Gua kira gua mau dikasih rokok sama si Ariel. Buset. Rambutnya kayak bule tuh anak. Hah? Rambutnya. Ini ngomong-ngomong jago kecil-kecil amat ini. Kuntet lu sama gua tinggian gua. Ngobrol, ngobrol PA. Ya, buset ngobrol. Datang ke rumah si Laut. Ya, pasti ada tujuan dan maksud-maksud tertentu. Ini begini, Wut. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Ya. Gua mau ngajak lu berunding sama kawan kita. Oh. Si Ceplek. Jadi datang ke rumah gua ini hari mau damai. Iya. Mau kompor mie. Kompromi, PA bukan kompor mie. Iya, yang ngobrol berdua. Ngobrol. Ya. Gua gampar sama gua lu. Woy. Tujuannya mau berunding bagaimana caranya malam ini supaya dapat cuan. Cuan, apa cuan lu? Tuh yang zaman sekarang. Duit, PA. Duit, ya. Ini anak-anak gaul, ini anak nih. Buat gua jago. Jadi gimana lu? Ini hari lu nggak usah makan, nggak usah minum. Terus? Di rumah tangga gua. Lu tau sendiri kapan rumah gua juga gubuk. Iya. Boro-boro mau jadiin kopi. Iya, tahu gua. Nah, ini hari lu gak usah lama. Maksud lu? Berangkat ke rumah kawan kita si Ceple. Sekarang? Lah iya. Ayo dah. Ayo, Ayo. Ikutin. Kang kerobok lagi yang dilihat. Sabin masih muda. Ngeliatin gua. Emang nih. Gua lagi ketakutan aja sama ibu-ibu yang pada sekolah. Kenapa? Nah, iya. Ibu-ibu pada sekolah sih ditakutin. Atau habis nyariin bini gua, bini guanya kagak ada. Lah emang kenapa? Lah gua lakinya kena. Lah, kenapa begitu? Itu buat besok Senin katanya. Ngapain Senin? Itu yang ibu-ibu pada sekolah. Waduh, tuh. Iya. Bapak pemeli tuh. Pemeli, untung aja pemeli gua. Iya. Dok, saudara gua yang mau tanggung jawab. Iya. Lah enggak itu mah tangan gua di Bogor sama ibu guru yang di Bogor lagi ya. Itu yang tangan gua dibendek. Bukan di Bogor. Habis Grogol. Iya, gara-gara bini gua yang tanda tangan juga sih. Iya, kalau gua nggak tanda tangan nggak cair. Apaan itu? Itu MBK atau apa? Oh iya, yayasan. Waduh, benar dah. Iya. Makan pagi. Ini mah bener dok, lemes dengkul udah pada otak. Maklum baru ketemu kan. Iya. Iya. Orang tua dok. Iya. Bu Nani sama iya. pemeli. Lah bener. Iya lumayan besok gua maranin bini gua dok. Iya. Ya habis bini gua kabur ini udah ada buat setoran hari Senin. Pantesan otek. Iya. Tuh Bang Ucup nambahin. Samperin. Waduh. Iya benar. Benar. Ganteng-ganteng menyon. Kondangan ke Pak Asmat, Ibu Asna, masa ke saya? Kalau buat bayar yayasan ke saya. Yayasan? Oh bener, Bu Asna sih minta ceritanya yayasan. No, kalau ono bener dong. Ini mah kancing masa dikasih. Buset dah, ibu yayasan bingung kalau setoran pakai ginian. Biarin dok, kantongin aja. Kantongin lah. Tuh, ponakan dok. Ponakan Ustadz dok. Iya, Ustadz Suwira yang Waduh. dari Cogrek. Iya. Samperin ini DP lagi 2.000 Iqbal. Atau DP si tanggal 31 2.000 atau naik ke Cengkareng naik apa gua naik Uber. Motor yang jalan gua Uber-Uber. Ah, PA lu. Kayak Marquis, Dok. Di mana-mana anak kambing saya. Anak kambing saya di bawah pohon ninjo. Ustad kayak Marquis. Ustad ponakan gue itu Ustad, Dok, rada PA, Dok. Ya PA-nya habis gimana, Dok? Kalau ada lenong sinar terang anak muridnya suruh perek. Ya dia nonton. Baba, Pesepek kita masih muda loh. Umur kita baru 19 loh. Ustadz Baba. Aduh, Bang Oom. Bang Oman ya, makasih Bang Suryadi. Bang Suryadi. Atau yayasan beginian mulu. Atau yang gedean apa yang rada bagusan? Iya. Oh, kayak gitu. Itu betul tuh. Nah, kayak gitu benar. Aku nggak pintar mah nggak begini. Oh. Ya, makasih. Iya dok, kumpulin. Sepagi mah dia nggak sampai 2 karung. Karin, kentringannya kentringan, nggak apa-apa setoples banyak. Apa ini? Lo kan rumah gua oyak. Kan kemarin udah cair gua beliin batu sepotong genteng daun. Apa ya nih? Woi, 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 woi. Ya. Ya. Atau Iqbal lu ngasihnya yang bener DP segitu. Bagaimana? Dikasih lagi, tambahin. Ya. Gua kira nambahin duit dok, set kacang. Emang gua monyet, simpanin kacang. Tawa itu. Diucapin semua buat teman-teman, kawan-kawan, simpatisan dari Mat Ceplek yang udah ngasih milik rezekinya, biar pada barokah, biar pada sehat, orang tua kami pemilik semuanya biar sukses usahanya. Bu Nani, Bang Menyon juga biar barokah sebuah ada ya. Iya. Yang namanya Mat Ceplek humor guyon sudah pekerjaan. Ini hari Mat Ceplek sebelum berangkat ke pasar. Jadi preman pasar simpang apat perapatan kawan yang bernama Laut dan Arjun. Ini hari sebelum berangkat tunggu pandai kawannya. Maukir pendapat gedor bumi lempar kepelan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Waduh, cilaka nih. Jangan-jangan ibu MBK nih laporan nih. Tumben dok rumah gua kedatangan orang hari ini nih. Waduh, cilaka dah. Gue nyusulin lu. Kalau andai kata gua lambat, gua kehabisan. Kehabisan emang mau ngambil BLT. Lah, Nih sampai ke rumah si Ceplek. Mana? Nih, Nyampe udah nyampe. Ke rumah kawan kita. Iya lu jalan cepat begitu bagaimana nggak mau sampai lu? Gimana kira-kira yang enak nih? Kita tes sama Dewa. kita. Tes. Iya. Berani lu? Lu berani nggak? Lah, gue sih berani. Lu berani? Ya cuman rada ngeper dikit. Ya ilah begitu aja. Lu dulu dah gue liatin, ya. Gua dulu. Iya. Situ dah lu. Jangan kemana-mana lu. Ya. Awas lu kemana-mana gua. Iya. Woi, gue di mari ya. Nih gua pukul sama gua lu. Mencatat lu. Diam. Iya. Ya. Ya. Diam situ lu. Le. Keluar lu. Kawan lu. Iya. Gua tungguin. Le. Ah, Hebat. gua Iya. hebat. Yang bisa nyabut golek. Golok PA. Set deh. Buset jelek amat tuh orang. Pelan amat. Buset enak tuh opak. Enak opak. Bagi gua Enak kentut. Kepala gue pengen kebeletak. Enak. itu lu dibagi opak sama si Keple. Digedik kepala gua sial. Digedik. Iya. Gua mau kagak ngeliat. Ya ada. Coba ulang. Gak mau gua. Ya gua kagak ngeliat. Buset. Gua lagi meleng kepala gua sampai gebeletak. Gua kira genteng jatuh. Enak tuh. Enak gua pala lu soek. Kepala gua pengen gebeletak enak. Coba lu panggil tuh. Kalah lu kalah. Gua Iya. kalah. Kalau kata gua jago kentut lu. Lu jago PA lu. Cabutin golok pakai lari. Kagak lari gua. Kalah. Kabur gua mah. Minggir. Gua minggir. Urusan gua. Ayo dah. Apalagi kepala gua pengen gebeletak. Ayo. Katanya lu. Ayo. Emang lagi gua tungguin aja lu. Ngapain diam lu? Gua dok dilelaga dok. Gua kan nanggep organ dia Barata. Iya. Gua bilang biduannya yang cakep-cakep puset di bawaan biduan yang pantatnya lincus. Organ apa? Barata. Gak ada juga Beharata. Beharata mah nggak pakai kutang, PA. Barata biduannya lincus buset. Tulisannya BH Rata. Biduannya lincus dok. Udah begitu jegang-jegeng lagi. Oh, aduh. Gara-gara opak nih. Pakai dibilang biduannya lincus emang itu apa? lincus. Makasih tuh bener Bang Suryadi. Dulu PA, ini kuatan lu sama gua. Nah, kapan lagi gua? Gua udah kesel juga sama lu. Panjer mah diambil, dateng mah kagak lu. Pik. Set lu dendam ya sama gua ya. Oh jelas. PA ini pala gua kayak genteng jatuh PA ini. Benjol ini. Lu pakai kaos PKLB lu. Oh, jadi lu marah sama Oh gua? jelas. Hah? Jelas. Lu nggak terima sama kawan? Oh jelas. Hah? Gua juga merasa sakit hati sama lu. Ah. Hah? Kenapa gua dibawain tendanya yang begitu? Gua pesan tenda gua yang 12 juta, kenapa lu bawain yang Weh 6 juta? siar mendadak tenda mah sekarang kagak dapat 12 juta. Paling dikitnya 15 juta. Segala bangku udah pada patah dibawain ke rumah gua lu. Ya. Lu ngomong-ngomong sial. Lu kira gue lagi main lenong? Hah? Kenapa lu? Gue lagi kesel aja sama lu. Kenapa musik lu berhentiin? Panjer gue diambil dateng mau kagak lu. Woi PA. Ah. Orang-orang manjerin gede. Ah. Lah buset lu manjerin 6.000 perak. Emang apaan? 6.000 juga panjer sial. Lah, ini hari gue kesel sama lu. Jadi lu gak senang? Oh gak senang. Lah, boleh. Dago gue. Sama-sama dari Kulon. Wetan. Kulon. Kalau dari mari Wetan. Lah gue mah dari kampung Melayu Kulon. Apaan lu? Diam kering. Pegangin. Lu jangan megang baju gua. Duit gua hilang mau rokok kapiran. Gua emosi aja sama lu. Hah? Gara-gara lu gua panjerin kagak datang. Remjada lu malu-maluin gua lu. Nih, liatin nih sama Pak Aswat nih. Ya? Jangan salahin kalau ini ada yang banjir, urusannya banjir. Sengaja gua hari ini ketemu lu noh. Bu Asna udah nyiapin buat kita berdua. Oh, nyiapin duit. Bangku sama keretaan mau dibakar lu. Remjadah lu. Liatin tuh anak PKLB banyak tuh. Lah, gua juga make tuh PKLB. Nggak ada lu. Ayo. Awas dong. Biarin. Biarpun kumes lu kayak serokan WC, nggak takut gua. Waduh, pakai kaos PKLB tuh. PKLB. Emang tahu singkatannya? Nggak tahu, gua juga pakai Persatuan Kuli Bangunan. Oh iya bener, pinter lo. Pegi dong. Iya, dia pinter, gua PA. Ayo Bu, saksikan monyet sama anjing lagi berantem. Waduh. Lu kalah sia, lu kalah. Ya, belum. Apaan lu? Lu kalah. Belum, PA. Jadi harus berantem lagi. Harus berantem. Buset deh. No. No, bapak udah nyiapin. Mana dia? No. Ayo nyet berantem nyet. Ayo monyet, ayo berantem nyet. Lu manggil siapa monyet tuh? Ini dia monyet lu anjing. Aduh lu. 7 hari 7 malam ini hari gua gak bakalan kalah. Woi, pelan-pelan PA. Ngapain 7 hari 7 malam di mana? Pelan-pelan. Nih. Buset, ilok jago kumisnya jatuh. Ini tuh kumis udah ingus semua itu kumis. Ih, Kumis gua kurang lem power. Buset deh kalau begini gua ketahuan. Jago kumis jatuh. Masukin. Salah, PA salah. Ilok jidat pakai kumis. PA lu. Set begitu mah kayak Al. Gua orang bintang sinetron. Iya kayak si Al. Al, aluminium. Ay. PA. Rokok. Berantem. Berantem. Ayo. Gua. Oh, pacar gua berantem, pacar gua no. Oh, pacar gua no. Oh, weh, pacar gua. Buset, ini bocah orang ngapain? Atau orang lagi ngejegir aja saudara gua. Begitu aja dia aku saudara. Udah, ya. Bisa jadi. Dulu. Orang kalau mukul berbilang. Bukannya gua mukul. Pecah nih urusan nih. Pakai, dari pakai. PA lu. Pecah nih. Cus. Tuh. Angkat. Tuh. Padanin dari bos ini tuh. Rokok tuh, rokok. Ucapin makasih. Lu yang ngambil yang lu ngucapin. Makasih Bang Suryadi. Udah ah besok main lagi. Kaki gua udah pada ngentek. Lu masih pada ribut lu berdua lu. Udah, Kasih Bang Suryadi. udah kita Udah dibagi duit. udah kita berteman lagi yuk. Oh nggak bisa. Malu gua sama Bang Suryadi. Udah berteman kan bini lu sama-sama sama bini gua sama-sama sekolah besok. Anak punya bini udah bangkotan baru pada sekolah. Malu gua sial. Alah, bini lu memang rada bengis, Rebo, Senin sampai Selasa diambil. Lah bini gua mah Senin doang. Itu Jumat. Bini lu kerjanya di pabrik mainan doang, tapi bengis ngambil yayasannya. A lu. Lu Bang Suryadi no. Bang capek bang, kaki udah pada lemes. Besok main lagi di sono. Ah, Ayo. ah. Ayo. Tuh, tuh abang-abang kita tuh. Bang Latif. Bang Latif, Bang Pitoy. Anak-anak PKLB udah baru pada nyampe. Ngadu lagi, ngadu lagi. Udah ah. Mayan buat besok hari Senin. Lah iya bini lu mau ngorakus, bengis. Tanggung gua. Udah, Ah, ngoblor PA ah. Udah monyet, ayo monyet. Udah. Ucapin Bang Latif tuh. masih. Ini monyet gua satu bandel nih. Udah begitu dok, ngomongnya kagak bener, bininya buset ngambil yayasannya bengis. Kenapa? Atau ibu di sekolahan bingung ya bibirnya ngajungap begitu. Aduh, Pakai dia omong lagi. Weh, gua malu sama orang Kedaung sial. kata dia katanya ibu yayasan. Ini kapan saya cair? Suing, kapan saya cair buat anak saya yang baru bisa ngentot? Buset, buset, woi. Laut. Apa lu? Katanya Buat anak lu yang baru bisa ngesot. Kan ngomongnya begitu itu. Lah bininya demam. Tapi jangan diomong kalau gue bini gua swing sial. Emang kenyataannya. Ntar buat anak saya yang baru bisa ngentot. Apa kata dia? Bisa ngentot. Bisa ngesot. Udah PA, Udah. gua benjol nih. Tuh, gue udah dibagi sama si Iqbal. Iya, udah. Temen-temen Udah. dari PKLB. Ini si Bu Asna diminta ceritanya yayasan lah. Tahu. Udah ngobrol lu. berdua. Ngobrol. Enak dapet pantat lu. Pantat. Bego. Pantat lu. Biasanya dok kakinya kambuh. Jarin kerja mati. Semangat gua ini hari. Lu kalau mati bini lu jarin gue yang ngawin. Mau itu mau. Enggak lah bininya kerja pabrik mainan dok. Enggak jadi. Lama-lama gua bacok. Lama-lama gua bacok lu. Ya, ada ke bini-bini gua diomongin lu. Betah ngarepin bini gaji seminggu bayar yayasan. Apa kayak penting kebayar, sial. Bininya, itu bini lu bekuk bekak bekuk ngituin mainan. Pakai setoran Senin, Rebo, Kemis. Udah jangan diomong gua malu. Malu gua sial. Hidup kemalu-malu. Ketahuan bini gua ngambil yayasan. Bilangin bini lu yang bindang. Swing, PA. Swing, bintang. iya. Senin, Rebo, Kemis diambil semua. Monyet punya bini. Udah diam. Maluin lu. Udah sekarang. Ngorbol, ini hari ngorbol. Sekarang ini. Lu tahu sendiri, Ya, kerjaan kita ngereman preman. di simpang perapatan. Oh iya. Boleh dikatakan di mana ada orang bawa duit banyak, Iya. itu bagian kita. Oh jelas. Tapi orang itu jangan dianiaya. Terus? Perlu kita duitnya aja. Iya. Taruh kita ketangkep, kita hukumannya ringan. Nah itu. Nggak ada pembunuhan. Nah, Cocok nggak maksud lu? cocok. Itu maksud gua. Lu setuju masih kalau gua ajak ngereman di pasar? Gua masih setuju. Gue PA. Salah gua. Itu bukannya mulut, mata. Itu Masa mata, mata, minum. Yo, Lu emangnya geblek? kapan gua ngobrol sama lu? Nah gitu, mata dipinumin. Terus gimana maksud lu? Maksud kita nih hari jangan lama. Ah, Berangkat berangkat ke pasar. sekarang. Besok mau ngapain? Siapa mau bayar di mari lu? Iya juga ya. Sekarang. Sekarang nih. Dulu baju gua. Buset. Monyet gua kagak bisa diem. Bener teman-teman kita yang atuh kayak cabai jempling. Iya, nyala kecil Ya, biasa. serba merah, pedas tapi dimakannya. Berangkat. Berangkat. Ayo. Dulu mulut lu bau sial. Bawa ya. Ayo. Gua sit nih anak. Waduh. Iya, baik. Iring kawan si Laut sama si Arjun berangkat ke daerah pasar mencari uang. Berangkat nih. Badan aye pada sakit, air tak nyeruan, tulang-tulang rasanya bapaknya sakit, ayo dong cepetan buat. Udah pada kenal lu sama gua. Siapa ini? Waduh. Ini waduh, mana? Waduh, matanya lagi begitu. Siapa? Gua yang dipanggil Wamaing. Oh, Wamaing. Wamaing ini. Wamaing toh. Pan ini uak begini amat dulu mah gagah perasaan mah. Dulu mah gua kaya. Nah, iya benar. Kebanyakan main dongdot. Main dongdot. Jadi kutu bayur naik ke mata. Main dongdot di mana, Wah? Di sana di petak seng. Oh, kali jodoh. Ai bener. Dulu mah gagah sih, ganteng. Banyak duit. Waduh, baju juga. Nggak boleh ngeliat gagitok licin, wah matau. Waduh, bener. Gua maing begini, kali baru ketemu lagi ya. Waduh, bener. Sekarang mau atong udah nggak ada temennya. Emang begitu, Wak? Mata udah kagak awas. Oh, mata udah nggak bisa ngelihat sama sekali. Nggak bisa ngeliat, tong. Kalau cepean warnanya apa, Wak? Merah. Ya. Itu tahu itu. Tolol. Dulu mau Wak, ya, tong. Iya. Saking kalau kayak apa bang nggak punya rem. Oh, bagaimana maksudnya tuh, Wak? Asal ngelihat gegitok licin dikawin sama Uwa. Oh. Asal ngelihat dongdot dihabisin sama Uwa. Aduh, benar. Jadi begini jadinya ya, Wak ya. Dulu mah Uwa sering diundang tempat yang kematian. Diundang ngapain, Wak? Itu main. Main apa? Itu main yang kartu belakangnya kuning. Kartu belakang kuning kayak bagaimana? Yang makan anjing tainya manis. Yeah. Ini loh anjing tainya manis. Iya. Oh, main pehi. Iya. Main patwi ya. Waduh, anjing tainya manis. Ngerumasa entong gua sekarang. Iya benar. Gua jalan di pinggir jalan, kaki gua keterajang motor. Waduh, motor. Keterajang yang keren, yang kanan yang meloak. Ayo. Kenapa begitu, Wak? Aneh. Waduh. Lu pada ngapain ini? Lagi manjak, Wak. Ai. Emang kenapa? Jangan manjak, toh. Lah, emang kenapa? Orang manjak mah matinya dibakar. Manjak matinya dibakar? Dibakar. Kalau Uwa? Uwa mah lain, Uwa mah dipepes. Ya. Aduh. Dipepes mah lain, pakai daun. Iya. Terus? Digulung. Digulung. Tusuk sama lidi, digecek sama batu melengkung. Ai. Aduh, wah, lebih parah lagi. Iya. Wah, kayak gini juga tong masih punya anak babayi. Ay, babayi? Iya. Oh, masih punya orok? Masih punya orok. Wah. Berarti baru kawin lagi kali? Iya, kawin lagi. Oh, muda bininya barangkali. Punya orok, punya anak perempuan. Oh, punya anak perempuan. Udah gede? Gede, anak gua 17 tanggal 2 besok. Waduh, sedang wah itu mah. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu ke Kedaung aja keder lu. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah. Enggak, dagang es. Ya. Kang cincau kali. Iya. Cakep anak gua perempuan. Ngomong-ngomong namanya siapa? Anak gua? Iya. Yang perempuan? Iya. Yang gede, yang 17 umurnya? Iya. Namanya si Salome. Waduh. Salome? Iya. Aduh. Jadi waktu emaknya bunting, baba lagi demen sama Salome. Oh, jadi dinamain Salome? Iya, Salome, Salome, Salome. Asik. Satu lubang rame-rame? Enggak, dia mah bukan nama doang. Iya. Salome. Waduh. Salome. Salome, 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 Salome. Asik. Ini satu lubang rame-rame. Ah, iya, bukan. Apa? Lu di mana, Nong? Lu di mana? Ih, kan lempeng amat itu. Mata gua nggak awas. Jadi magnetnya di situ. Iya. Nggak awas tapi nyeruntulnya ke situ. Lu ngapain di dalam? Nong, Mbak. Neng lagi nyariin beras pengen masak, Pak. Pengen masak? Kemarin sembako dari RT mana? Artisnya kan Bapak jual lagi. Nah, kawan nih. Emang gua jual dong pakai main pehi. Ya. Jadi nggak ada beras? Nggak ada, Bapak. Udah batu lu godok. Ilok makanin batu. Batu gak kalau dikunyitin, diserahin koanya aja uyupin. Pak. Ah? Orang mah Bapak jadi supir kapal terbang ke, Pak? Buset. Ilok gua mata nggak awas jadi supir kapal terbang. Bawa sepeda aja nyemplung ke galian gua. Kalau enggak, Bapak nyupirin mobil tanah mendingan. Nah, bener tuh. Apalagi mobil tanah gua. Bisa digerebek orang. Udah jangan lu, udah dewasa, gantiin Bapak cari kerjaan. Tapi Nong pengen sekolah yang tinggi, Nong punya cita-cita yang tinggi sekali, Pak. Tapi bagaimana ya? Sekolah mah boleh aja, Nong, ya. Iya, Mbak. Bapak nggak ada modal, mau sekolah apa, ya, Nong, ya. Udah, jangan suka nangis. Mbak. Udah, emak lu lewer, adek lu juga lewer. Iya, orang adek udah nggak punya susu, Bapak. Adek lu nggak punya susu? Udah aja tajin pakai air beras, no. Pakai tajin. Mbak. Nong boleh kerja nggak, Pak? Iya, lo kerja gantiin bapak, gantiin. Oh, anak perempuan begitu. Anak perempuan mah kesian sama orang tua. Iya, Pak. Nong disuruh jadi biduan, Pak. Nah, bener nih. Jadi apa? Biduan, Pak. Jadi biduan? Wih, nah. Biduan di sawernya kan banyak duitnya. Nggak demen gue punya anak jadi biduan. Lah, emang kenapa? Apaan duit aki-aki dong mau mampus diambil. Tetangga gua demen sama biduan, bebeknya 600 habis. Lah, kenapa begitu? Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem, pagarnya pada jeblak. Jangan-jangan, mendingan lu jadi dongdot. Wah. Emangnya biduan sama dongdot lain, Mbak? Lain, kalau biduan menjeng soek mulut atas. Oh. Ini nih, wah, ini Pak. Tunjuk lagi. Dongdot, Pak. Lu rasain aja. Tunjuk lagi, Neng. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Waduh. Mata lu bisa kekambingan lu. Emang mata kambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Oh, mati kali. Kata gua mau mati, barang gua tanya ngeunah. Nggak tahu orang beduyut. Enggak. Udah ya, Nong. Iya, Pak. Terus gimana caranya buat memperbaiki hidup kita, Pak? Malu marah-marah aja. Malu marah-marah aja, ada masalah apa kali? Tahu, tadi mah banyak yang dateng, Pak. Kemari? Bawa-bawa buku kecil. Oh, gue lagi ngarep-ngarep malu. Ya malu mah sebenarnya sama gua nggak pernah negor-negor. Coba lu panggil malu. Iya, Pak. Panggil-panggil malu. Bu. Malu. Ibu. Malu. Mati, mati. Ibu. Kemana dia itu anak? Yang nyamperin ibu bukan 1, 2, 3, Pak. Anak. Malu. Malu. Terbalik, ibu terbalik. Malu, kemana malu? Bang, saya di mari, Bang. Diam. Udah diem Barkah, si Barkah anak gua. Oh, namanya si Barkah. Si Barkah. Manggil saya ada apa? Saya lagi netein di dalam. Itu anak nangis aja ketindian kali sama lu. Ketindian orang lagi nete nggak ada air teteknya. Digendong sama abang. Mari, bagendong, mari. Orok Mari. bangsat itu. Mana dia? Gua kagak awas bagaimana? Mari gendong-gendong. Maunya nggak bakal melulu. Nggak ada kenyangnya ini. Udah barkah. Dipegangin. Aduh, putriku siang. Terbalik, Bang, terbalik. Biar semi ojo kenal karo aku. Asik. Oh ibu, saya kagak tahu. Bapak lu bisa nyanyi. Oh ibu, kula boten weruh. Karena dia pelita dalam hidupku. Jangan nangis ya Barka. Anteng gitu sama abang mah itu. Iya, makanya anak kalau nangis nyanyiin. Pegang, pegang, pegang. Pegang tuh adek lu tuh. Lah, digendong sama gua nangis melulu. Panas kali badan gua. Ih, lo udah matang masak udah. Potong masak ngebagi duit aja belum sama saya. Itu lu ini anak kata si Salome lu banyak ketamu urusan apa? Sedep amat Salome itu. Kan abang tanda tangan. Tanda tangan. Iya. Tanda tangan apaan? Lah itu saya ngambil duit. Makanya temen saya nyamper ngajak setoran. Oh, Ada yang mau cair. Jek, gua mah tanda tangan nggak tahu urusannya. Lah abangnya mau tanda tangan jempol, dituntun mau aja. Aja siapa yang tolol? Abang. Sama nampanin duit. Pinter saya mah nampanin duit. Emang kalau gua nggak tanda tangan nggak dapet? Nggak dapet duit. Ay, ini anak. Senin saya ambil, Selasa saya ambil, Rebo, Kemis saya ambil. Tapi bayarnya pakai apa, Mujena? Abang kan laki saya, tuh abang yang mencari-nyari duit, Atau abang nyari duit, saya yang duduk, saya yang setor, begitu. Dulu lagi mata gua waras, gua sanggup bayar, tapi sekarang. Aduh. Ih, sebodoh amat, saya mah taunya duit, Bang. Mujena, udah jangan ngambil-ngambil lagi, waduh, bisa kebahaya gua. Atau sayanya pengen punya duit, Bang. Hari ini habis, makan dapetnya besok habis. Salam. Deh, Po Susan, Po Sri, ada apaan? Udah nggak apa-apa, laki saya tahu juga. Orang udah diambil sih duitnya. Ayo, Ji, udah pada kumpulan, no. Enggak ngomel laki saya mah enggak. Wak, stop. Bang. Emang hari ini nih dia mau cair. Oh, iya, Itu tetap awas Salome. Tahu minjemin saya ya kalau cair ya. Ah, atuh gua hadir dulu aja. Atuh bebiakan mah jangan gini hari. Saya duitnya belum ada. Saya mah kagak mau tahu orang hari ini saya cair. Kamu renteng dulu. Pinjemin kayak pinjemin nggak ada kan tiap minggu. Tiap minggu. Mbok, ini urusan apa, Mbok? Ngajak setoran, Bang. Saya duitnya nggak ada, Bang. Kayaknya setor, Pok Mujena. Oh, ini Mbok Sina. Tiap minggu tanggung renteng melulu kerjaannya. Emang ini kalau ai ini urusan apa ini? Mau cair dia. Oh. MBK. Iya, Bang. Oh, emang lu ngikut segala PLBK? Ih, MBK, Kopsah BMI. Oh. Terus Mekar. Banyak dia mah. Dia yang ngambil. Ayo lu ngambil semua lo. Ambil. Begini aja, Mbok. Ya besok-besok kali ya. Ini mah sekarang lagi nggak ada duit. Ya. Tanganin aja tuh nggak cair. Kasihan nih tahu. Saya mau kagak ngerti. Bagaimana ya? Bang. Atau saya kan saya kalau bukan laki saya nggak ada yang ngebagi duit. Makanya saya minta laki sama laki saya duit. Atau barang empok kayak gadein, suruh pegang orang. Barang saya? Siapa yang mau megang barang saya? Tuh tukang kere. Saya mah kalau ada yang mau saya kasih aja lah. Tukang goong tuh. Yang penting saya mah duit sih. Bisa setoran. Gimana tuh? Udah talangin dulu. Oh, kan minggu-minggu kemarin saya nggak jadi cair, Pok. Empok kagak ada. Ya bagaimana saya ngejualan jualan bayam nggak laku-laku. Orang saya juga buat bayar utang bank keliling itu. Ya udah tunggu dulu ya. Emang ini dari mana Ibu? Ibu dari mana Ibu? Yayasan. Bapak dari. Waduh, nyari. Kagak ngeliat. Emang ada orang di depan? Ada. Pok, Mbak, ini mah begini aja ya, Cek ya. Iya. Ini mah besok-besok aja ya. Ini nggak ada duit sekali. Atuh lu mau jenah apa gimana? Ya, bagaimana sih orang duitnya saya minta sama abang? Atau Iya. abang ih, mana? No, minta sama Bang. Ih, Bang Suryadi mana? Itu lempeng itu. Bang, abang nggak bisa ngeliat itu ngeliat. Ih, duit mah giliran duit mah ngeliat, torek. Udah ada berapa? Ih, 20 doang nggak cukup. Ya setoran 60 bagaimana? Di Ah, kurang. Ih, pintar nih anak nih. 120 Empok per minggu. tinggal di kamar, empok. Udah, po, begini aja. Semua resiko bini saya yang tanggung ya. Jangan sampai bini saya stres tuh. Udah ntar mah kumpul aja dulu sebentar ya. Enggak, tanda tangan doang. Tanda tangan. Iya, Adil kalau kagak ada duitnya bagaimana? Udah urusannya itu mah paling tanggung renteng lagi aja ya, tabungan kita diambil ya. Bagaimana? Ayo kita pulang aja udah biarin dah. Jangan. Ya, Sri. Bu Sri, masa tega sama saya? Jangan disuruh datang kemari, saya takut. Aduh Neng, bagaimana ini Neng? Apa itu sih Bu apa? Nong mah nggak ngerti. Ah, lu Nong kali nggak lu punya ngerti. simpenan lu. Mari gua pakai dulu. Yang nyelip-nyelip mau? Ah, Yang nyelip. nyelip nyelip. Ada berapa duit? Ada satu. Ah, Yang satu. berapa duit? Satu doang kecil. Ay, yang nyelip yang itu. Aduh jangan itu mah. Kenapa Bu? Nggak boleh itu mah, mahal itu mah. Tukang keromong mau nih. Terus bagaimana itu Ibu? Tahu nih gua bingung. Bang! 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 Abang ini. Bapak jalannya kok mundur? Bang, bang, sini bang. Saya udah ditungguin bang, udah pada kumpulan. Nono bang, saya minta duit bang. Nggak ada duit gua. Duit dari mana? Bang, udah abang sana dah makan dah. Kalau minta duit nggak ada mah ajak tuh bapak lu sana. Biar kayak gitu juga saya sayang sama laki saya. Itu bener, laki. Iya. Kalau saya nggak makan dikasih makan. Dari mana juga dia dapat duit. Ini saya punya setoran banyak. Bingung. Kemana nih saya nyari duit? Mana rumah bala lagi? Sapuin bala. Nyapuin udah pada encok, saya nyapuin melulu. Siapa? Anak. Oh, Maya Salome. Apa ini? Ih, segini mah saya nggak jelek-jelek amat ya? Aduh. Aku segini mah saya sedang. Bang, bang. Nyesel saya kawin sama abang lah. Mbak. Mbak. Lagi nguyup sayur gigi gompet kecililitan. Bang, dapat bang duitnya bang. Kagak, gua dari mana? Gua minjem sama si Sanan sama si Sanin. Bagaimana bang? Saya bingung bang, kesel saya mah. Ih. Atuh lu banyakin utang, lu ai mujena. Atau abang kalau pinter nyari duit mah saya juga nggak gede utang bang. Ih, lu mau keliwatan bagaimana? Ih, lu kan gua nggak ada si Salome. Nah, bener tuh. Jangan itu mah anak kesayangan saya si Salome mah. Atau abang lelaki. laki-laki pen, tanggung jawab sama bini. Bini banyak utang, cari uang yang banyak bang. Gua udah kagak awas, mau jenah. Abang mah bagaimana, saya bingung bang, saya kesel bang. Teman saya udah pada nungguin bang. Gimana bang? Saya nggak ada duit bang. Batin saya capek bang. Saya pengen kayak orang-orang bang. Saya udah capek susah melulu bang. Batin saya tersiksa bang. Abang nggak ada duit bang. Batin saya udah capek bang, tersiksa saya bang. Hidup susah melulu bang. Malu kelihatannya kayak orang hilang ingatan. Gara-gara utang yayasan kemarin. Jadi orang kaya, jadi orang kaya. Iya, setoran saya banyak. Mari gua yang megang. Iya. Serindit ada Jungjang Semarang. Serindit ada Jungjang Semarang. Ambil bisa memang di kampung Duri saya. Bu Asna. Badan terselip di kampung orang. Badan terselip di kampung orang. Waduh. Lu ngentrinya jangan kuat-kuat daripada rontok. Ih, mujena. Saya orang kaya. Duit banyak, duit banyak. Banyak apa pada begubel begitu? Badan terselip di kampung orang. Asal bisa membawa diri. Nular Lu anaknya kagak nih. sanggup begitu. Aduh. Mujena, malu dandanin malu. Malu dandanin itu. Aduh, Bu Asna. Nyontoin anak ini mah. Bu Asna. Anaknya nular ini. Oh. Piring pinggang sama ratanya. Piring pinggang sama ratanya. Pohon selasi memang di alun-alun saya. Ibu Hajat. Kalau ditinggal apa rasanya? Kalau ditinggal apa rasanya? Hehehe. Orang kaya, orang kaya, orang kaya. Nular nih anaknya nih. Malu. Malu, tutupin, tutupin, malu, tutupin. Kilometernya kelihatan, nono. Orang kaya, orang kaya. Woi, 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 woi. Salome, Salome. Kalau ditinggal apa rasanya? Makanlah nasi tidak mau turun. Aduh. Bapak Hajat, Ibu Hajat. Malu, Salome, malu. Stres gara-gara yayasan. Sabar, dong mah jangan. Satu dua lah saya si kuda-kuda lari. Tidak sama lah saya kuda yang belum. Satu dua Bang Menyon gampang dicari. Tidaklah sama lah saya dia seorang bapak aja tarik serimpi di kolong meja saya bernyanyi Ibu Asna Bapak Hajar tarik serimpi di kolong meja Abang Wawan saya bernyanyi Abang Wawan Bang Suryadi Ibu Asna biru-birulah saya bukannya kain kembang melatilah saya jatuh di tanah sakit lindu Ibu Asna bukannya main jantunglah hatilah saya ada di mana Ibu Asna tarik serimpi di kolong meja saya bernyanyi Ibu Asna Bapak Hajar tarik serimpi di kolong meja saya bernyanyi Ibu Asna Bapak Hajar birulah saya bukannya kain kembang melatilah saya jatuh di tanah sakit rindulah saya bukannya main jantunglah hati Bu Asna masa kemana tarik serimpi di kolong meja saya bernyanyi. Malu ini bau nyampe kemari. Bang, takut bang. Gue mau gue cabak-cabak aja, gue mau orang gila sih. Mana baunya samuk rendem lagi. Malu. Ayo kata gua juga jangan semua. No. Ibu Haja, Ibu Asna, Ibu Asna, Ibu Asna, ini dia. Terima kasih Ibu Asna. Tarik serimpi di kolong meja, saya bernyanyi. Mau goyang? Ayo saya aja. Iya Ibu Hajat itu. Iya Ibu Asna. Iya kali-kali aja kebayar semua yayasan. No. Belum. Aduh. 125 sama 75. Tapi lu tuh ai kenapa kain dibabukain sih? Batin saya tersiksa banyak utang. Nggak pernah kaya jadi susah melulu. Ngeri nular doang nih. Hatiku gembira, riang tak terkira. Mendengar berita ayahku kan tiba, ayahku kan tiba, datang dari India. Bang Dul membawa boneka yang indah jelita, Ibu Asna. Ibu Asna. Ibu. Bu sadar, Bu. Koko Deden. Udah Ibu sini, Bu, pakai baju, Bu. Koko Deden. Wasna masih kurang setoran. Bu Asna. Apa? Apa? Apakah salahku, duhai kekasihku? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Apakah salahku? Kalau ku tahu cintanya palsu dari dahulu, tidak tak mau. Hey, Bapak Hajat. Kalau ku tahu cintanya palsu dari dahulu, tidak tak mau. Dari dahulu aku tak mau. Bu, istighfar, Bu. Istighfar, Bu. Ah, Istighfar, banyak yang ngeliat malu. Netek, netek. Bu, Netek, netek. Apakah salahku, duhai kekasihku? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Apa ku berdosa terhadap dirimu? Apakah salahku? Lo nyebut, but, but, but. Nih, Bapak pakein sarung nih, Bang. Mari, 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 mari. Udah. Aduh, Bang, pengen dipakai, Bang. Ambilin air, gua doain ini. Air, udah, lo jangan. Pengen dipakai, Bang. Lo kata gua juga Senin diambil, Selasa diambil. Nggak kebayar stres lo jadinya. Aduh, Bang. Malu-malu. Hidup susah melulu, bosen, Bang. Ya, ya. Ntar lo yang minumin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pun jati pun pepaya, perkutut di pun miana. Maksud hati mah pengen kaya, tapi masang buntut nggak kena-kena. Keraras kedebong, keraras kedebong. Kalau kagak waras mah abong. Usapin mukanya, usapin. Ucapin bismillah 3 kali. Kuatin Wak, bener nih Pak. Aduh. Takut nular ke anaknya doang. Waduh, takut nular. Oh, batin, air batin. Mari, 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 Bapak tambahin. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Cecak putih minta madu. Kebo bule gupak di sawah. Ah ngepiur, ah ngepiur. Aduh. Itu mah bukan jampe buat orang gila, jampe buat bikin tape. Ah, Mujana. Ini hari karena ilmu gua banyak, gua kepret muka lu supaya sembuh. Asalnya waras pulang ke waras, ya dui, buat. Karena jampe pemakai ilmu penemu yang gua pakai ini ada di gua. No, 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 manis, no, manis. Nah, ambil, ambil, ambil. Ya. Kenal. Siapa ya? Siapa? Yang siapa? Kenal nggak nong? Kurang ini mah setoran kurang saya. Udah. Setoran mari, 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 mari saya. Malu tarik malu. Malah udah. Ya, udah minum. Iya, aduh. Penyemprot kali lu. Udah ya neng ya. Wah, berarti lo kena stres. Jadi saraf ada yang putus. Waduh. Kasih lagi sekali lagi. Wih, bismillahirrahmanirrahim. Onjong-onjong nginying-nginying. Kemari didoain rem jadak. Anak. Iya, nyong-nyong ya sisein. Udah. Minum. Tuh. Udah tuh. Banyak kan utang jadi stres anak. Iya. Ngeri pindah ini. Bang? Hah? Ujana? Ada apa, Bang? Tadi lu kehilangan kesadaran. Kehilangan sadaran? Sadar lu dibawa sama apa kali ke awang-awang. Gua udah nggak ke udah malah gua yang jatuh. Saya lupa ingetan, Bang. Lupa ingetan udah. Masya Allah, Bang. Saya malu, Bang. Kenapa saya jadi begini, Bang? Susah memang abang susah. Mujena nggak sengaja Bang, minta maaf Bang. Bangun. Dimaafin sama. Iya Bang, batin saya capek Bang. Udah utang mah jangan dipikirin, utang mah bayar bukan dipikirin. Saya nggak bisa tidur siang sama malam mikirin utang Bang. Ya udah sadar mah. Saya juga pengen kayak orang-orang Bang. Udah berpakaian sesalinan ya dong ya, sesalinan. Waduh, malu begini kelihatannya. Nggak punya mah nggak punya aja. Jangan suka unjam-pinjam ke sono kemari. Akhirnya yang ada stres loh. Ini anak. Saya mah terpaksa Bang, ngambil duit juga daripada nggak makan. Ya udah, ngerumah abang udah nggak awas. Kemana abang harus mencari? Atau abang kerja apa ke? Ini si Salome suruh kerja ke kota nggak mau. Katanya ada besi merayap. Salome apa itu besi kecil, merayap? Bang. Ada kereta kata dia besi merayap. Salome tolong ambilin baju nak. Bajunya ambilin. Udah, maafin saya Bang ya. Enggak, itu namanya lu keadaan panas pikiran terlalu siang hariku dengan malam. Mikirin utang kebanyakan Senin, Selasa, Rebo, Kemis. Lu kadang-kadang kalau ditagih ngumpet ke rumah tetangga. Jangan hadepin aja kalau utang ya no. Tapi saya takut ngadepinnya. Udah yang udah lu jangan pikirin. Ambil lagi lembaran baru. Jangan sampai lagi lu utang lagi ya. Yang ada bayar lunasin. Duitnya mana Bang? Duitnya nanti gua usaha. Ambil lembaran baru lagi, Wak. Iya. Yang warnanya apa, Wak? Bang, boleh saya ngomong sama abang? Lu mau ngomong apa lagi? Mau jenah baik aja baru lu gara-gara onyong-onyong nginying-nginying. Saya pengen bayar utang, Bang, sama tetangga itu di warung, sama yayasan saya lunas-lunasin. Mau dibayar semua? Iya. Lu rasa sadar? Iya Bang, saya kasihan sama abang, sama anak juga. Iya. Biar saya yang nyari duit Bang. Mau kemana lu? Saya mau ke kota. Mau ke kota ngapain? Kuli-kuli nyuci di sono, kuli masak, apa aja yang penting mas saya kuli dibayar jadi duit. Gitu. Jangan ke kota, tukang tape ditusukin. Atuh iya Bang, tape memang ditusukin Bang. Atuh ini anak kita si Barka, hanya si perlu ngenyusu nong. Atuh saya juga kasihan Bang sama Barka, bagaimana atuh? Ya tong ya. Ibu juga sayang sama Entong ya. Udah di rumah aja, di rumah jangan ke kota. Ntar kali rezeki mah dari mana? Bang, saya pengen ngerubah nasib, Bang. Jangan, bagaimana ini anak udah perawan. Coba. Coba orang-orang, Bang. Pada punya emas, baju bagus. Lah saya, Bang, begini-gini juga. Atau perlu emas digade, berak gitu gadean. Bang. Saya mah Bang dikasih, nggak dikasih saya berangkat ke kota. Nih anak urusin sama abang, saya mau ngerubah nasib. Lu sama bapak lu situ, gua mau pergi. Gua nggak tahan hidup susah melulu. Ibu, ibu jangan pergi, Bu. Mulanya utang ini. Kalau nggak utang mungkin mulanya nggak begini, Nong. Ya, Pak. Malu sampai tega ninggalin ade lu si Barka. Coba mana utang banyak, kita di rumah ditagih sama orang. Terus kita harus gimana, Pak? Bingung Bapak juga, Nong. Kalau kita jalan ke kota kita mau ngapain? Barka, malu tega ninggalin lu. Yuk kita ke kota yuk, Nong. Biarin kita tidur di kolong jembatan juga nggak apa-apa. Kita ntar dagang ya, Nong. Kita dagang ini ya, Nong, dagang salam. Oh, dagang salamnya buat uduk, Pak. Assalamualaikum. Yeah. Ada yang bagi kita tentunya makan, nggak ada yang bagi ya kita syukurin aja. Assalamualaikum. Kita jalan ya, Nong, tinggal rumah kita tapi ada ayam yang terlondor. Iya. Bapak kunci ya, Nong ya. Keceper. Jauh amat. Ya, pegangan Bapak jangan ditinggal dong, mata Bapak udah remeng-remeng. Ya, Dok. Ya. Kalau ada yang nanyain gua ke kota ya. Balik lagi nggak? Balik lagi nanti pukul 7, pukul 8. Pukul 9? Pukul 9 kereta jalan. Ya, itu malah gua gampang, Wah. Pukul berapa pulangnya? Jangan pada mesem. Gua tendangin satu persatu sampai ke alun-alun. Belum kenal gua. Si Tohir, anak jembatan AIP Jalan Beton 7. Yang udah dikenal, punya ilmu, bisa ngilang. Waduh, Tohir, sakti ya. Sakti si Tohir mah. Bisa ngilangnya bagaimana? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Yeah. Kalau gua pikir toh, hidup kalau sebatang kara, anggap aja naruh ikan di dalam kolam. Waduh. Tinggal matanya aja ketap ketip. Mau pulang, pulang kemana? Lah, kan begitu. Iya. Bapak kolot gua baru pulang no dari Amsterdam. Bapak kagak, emak kagak. Ke bini-bini kagak ram jadah. Bapak enggak, Kagak, emak enggak, kagak, bini enggak. kagak. Itu yang gemuk siapa? Mana? Ono, yang kemarin saya ke sono. Itu mah buah subuh. Sungguh malang nasibku. Asik. Kalau begini rasanya ingin menjatuhkan air mata. Jangan ditiup dulu. Gua takut selempangnya niup suling berbunyi bangsing. Bangsing ditiup berpatah-patah. Apa artinya tuh? Kalau kawin jangan sama tukang suling. Anunya patah. Udah nggak berfungsi tukang suling. Sekalinya berfungsi minum ekstra jos campur telur mehmek. Telur mehmek. Kehidupan gua sekarang menyendiri. Masak sendiri, makan sendiri, nggak tidur-tidur sendiri gua. Kayak angka 1 aja. Kayak angka 1, Dok. Caca Andika dong. Tidur sendiri. Makan sendiri. Makan sendiri. Masak sendiri. Masak sendiri. Tidur sendiri. Tidur sendiri. Bangun. Kalau bangun mah berdua. Loh, bangun berdua sama siapa? Berduanya. Iya. Ini. Siapa? Tang tolangan. Ya hilang. Hampir mah gua ngalangkah. Kawinan bab. Poe Selasa. Legit amat kalau begini dong. Jadi betah gua. Iya, tukang gendangnya dulu siapa? Tukang gendang nasi goreng campur doyan gak ya? Doyan dia mah, segala apa juga. Ya nasi goreng campur. Iya, campur apa? Campur lumpur. Iya. Dia mah doyan dok, campur rumput juga. Sekarang mah mainnya di pala mobil terus. Sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan. Waduh, apa artinya tuh? Duda keren kantongnya. Iya. Wadah, payah amat. Tukang gendang mah duren sawit. Artinya? Duda keren banyak duit. Waduh. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit bawa bini. Pulangnya ke Cibinong, ke Jalan Trisakti. Apa artinya lagi tuh? Duda keren matanya sipit Bang Joni, pimpinan Lenong Anita Nagasaki. Ada kali 2 mangkok mah. Waduh. Beda sama tukang suling mah. Pan ke gua lu. Ya orang lu temennya. Duren dimakan kata. Apa artinya tuh? Tukang suling duda keren banyak kota. No, lo udah diliatin sama tukang gendang aja no. Ngapain? Tukang gendang mah nggak tahan, kotekannya doang. Koteknya doang. Dia. Kotekannya? Koteknya. Dia mah nggak salah lagi, perutnya lapar kalau begitu gak. Omong punya omong gua sekarang kuli dok. Kuli. Kuli bukan kuli bangunan. Oh, kuli nyawa kali. Bukan. Habis kuli apa? Kuli ngamanin banda toko emas orang kaya Sudagar Alijaya di Jembatan 5. Oh, jadi centeng, keamanan. Pada waktu susahnya bebareng sama gua. Oh, tuh tokek tuh. Iya. Minum kopi segelas bebareng. Rokok sebatang ngisep bebareng. Waduh. Motor abis bensin ngedorong bebareng. Iya. Sering gua budakin sekarang dulu. Oh. Begitu sekarang udah kaya gue yang dibudakin. Biasa itu biasa. Iya biasa itu. Udah biasa itu mah ya? Iya. Ah, satu ingatan, dua pikir. Belum berangkat, tinggalkan ini tempat. Pat-pat kulipat, benang kusut jadi ketupat. Ahem. Nggak ada yang ganjil. Berangkat, tengok saya punya kerja. Nyeri hati Bang Wawan. Entah barang aduh ayah kuring tulungan mana nyeri Bang Suryadi nyeri hati ditabalateun entah barang ku diubaran aduh ayah kuring tulungan nyeri teuing bol-bolan barang kubu kesimpulan baik tak penasaran wala kene pupuk urang kasihan untuk keserahkan abang beli sekalian. Nyari-nyari dan bang beli buat kau deden ditambah rasa talabang kau dan saya adalah ya Bang Suryadi sayang oh barasa kodadan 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 yang lain talabang tak eling eling. Nungsep. Nah, aya kene tah. Hey. Hey. Enggak. Tolol dong. Gua kagak ada bagan kayak orang mabok jadinya. Mana ngap. Asik. Ada lagi. Aduh enak begitunya mah tuh. Tukang keset serem jatah bener nih. Gila, pagi gua tungguin. Ngeunah euy. Mati gua. Kata dia mah gua orang bangek kali rem jadah. Tuh orang tua kita Bapak Meli. Meli naon? Bapak Meli. Heuh, Meli naon? Di namanya Bapak Meli. Meli naon? Bapak Meli orang tua kita. Iya. Terima kasih Bapak Meli. Ya, orang tua kita tuh. Musik, kapan tua kuntilanak. Detak dendang, detak dendang, detak dendang. Monyet maboknya begitu ya. Gua kencet mutoh. Rem jadah pakai ngegang sih gua tuh. Dia dari kunciran, tadi dari Bapak RT untung. Ini gua gimana ini? Dut tak tung, dudak dut tak tung, dudak dut tak tung, dudak dut. Dut. Apa, gua kayak ini gua kayak jablay. Ki, udah pijay tolong nih. Gua apa ini Bang Umum? 2 3 aja itu. Panas setan gitu. Makanan apa ini? Waduh, waduh, ini mah makanan yang dimakan yang ngebul. Pus, pus. Makasih Bang Ungut yang punya kereta, yang punya balon istana ya. Kita ucapin biar banyak rezekinya. Ini dah buat lu nih. Itu dia ngomong apa? Uwe, uwe. Kata dia mah gua orang bunting kali. Woi, lu mau apa, sial? Hah? Biar gua panas. Nih, Bang Minang aja, Bang Minang. La ilaha Muhammad. La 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 ya. Gua katak mati lu. Lu ngomong apa lu? Hah? Atuh dia mah dok ngomongnya. Orang mah bang bule enggak dia mah. Uwe, uwe. Kata dia mah gua masuk angin kali. Apa? Hah? Dia mah ngomongnya bahasa Inggris. Wasi supi sudurina seminal jinati wanas. Woi, lu ngomong apa sih ya? Oh, Bang, pulang. Tidak lagi. Oh, tuh dari Bang Menyon. Weh. Makasih Bang Menyon. Tuh dikasih rokok propos. Nah, dari Bunda, Bunda. Woi, Bunda. Woi, joget, joget. Up. Up dah. Pas lah mah. Up. Up. Up gua cakar mati lu. Dok. Ya, kita ucapin banyak terima kasih do ya. Dari Bunda, dari Bang, bundanya Bang Usbi Iya, yang dari benar. Ceper ya. Tuh. Ih. Aduh, ngapa udah di pasar gua mati di sini, ini mah gua nih. Tuh, Dok, kita ucapin banyak terima kasih sama saudara-saudara kita ya, Dok ya. Oh, ada lagi. Dasar makanannya. Mabok pisang dah gue ini mah. Alhamdulillah wa syukurillah yang nyawer banyak tuh nyelip gocapan. Ini juga Bang Pato buat sakit perut, krok badan. Iya do ya. Iya aja. Belum pernah sih ngeliat monyet dikerok. Ditorek itu makanan gue yang ngebul mana? Woi. Makanan apa? Yang barusan tadi dikasih Bang Ngongot. Mana? Atuh ya mana? Udah langsung sih. Ya tuh ya langsung dimakan. Nih Dok. Sebetulnya mah gua lagi kerja, Dok. Lagi kerja? Gua lagi kerja sama orang kaya. Lu lagi kerja? Iya. Gua kerja di rumahnya Juragan Ali Jaya. Siapa? Juragan Ali Jaya. Ali Jaya. Iya, Dok. Ali Jaya. Iya, Dok. Lu bilang dong dari tadi lu. Kenal, Dok. Enggak. Bocah. Nggak kenal ketawa jada. Iya, enggak kenal sih gue mah. Atuh, nih, gua kerja di sini, Dok. Di Pali. Di Pali Jaya. Udah lama, Dok. Pali Jaya. Iya, Pali Jaya nih. Gua kerja udah 25 tahun. Sama Pali Jaya. Sama Pali Jaya nih. Kalau gua pikir-pikir, Pali Jaya itu ya. Pali Jaya nih, hidupnya sekarang menyendiri. Pali Jaya. Ya, Pali Jaya. Padahal nih, Dok. Pali Jaya. Nih, Pali Jaya nih, bandanya banyak. Pali Jaya. Ya, Pali botak nih. Pali Jaya botak ya. Nih, yang botak mah pala lu nih. Deh, otak-otak di dalam piring. Pantat botak. Tukang suling. Yang pantatnya botak. Pengen tahu pantat lu berburu, tolol. 2, 3. Walaupun orang kaya, Dok. Iya, Pali Jaya. Pali Jaya sekarang hidupnya menyendiri, Dok. Pali Jaya. Iya, Pali Jaya. Nggak punya istri, Dok. Pali Jaya ya. Iya, Pali Jaya. Semenjak ditinggal istrinya. Pali Jaya itu. Iya, Pali Jaya nih. Iya. Belum lagi kenal sama perempuan lain. Pali Jaya. Pali Jaya. Tuh dari itu, Dok. Pali Jaya itu. Nih, Pali botak nih. Jengkel nih. Bukan jengkel nih, patah ya mati gua. Untung gua kerja nggak sendiri, Dok. Berdua sama temen gua, orang Bombay. Lu tahu, Dok, orang Bombay? Iya, dia perebut susu lagi. Siapa? Dari Ustadz nih. Oh, dari Pak Ustadz dia. Makasih. Panggil temen gua adalah. Iya, panggal. Dia mah tolol. Nel! Menel! Woi, Nih ke sini nih. Acele. Aca mata lu soek. Oh, acele kiam menel marenel pecak lele pakai jele. Nah, ini India geblek nih. Tahu India turunan mana kali? Buruan deh. Ajari Mau gua lah. Lu mau oek sih. Kapeti kali sipan ya kia apa gae pun semi hare ajari mitu kapeti kali sipan ya kia apa gae pun semi hare ajari Bang Oso yang punya PKLD. Apa aja gimana Pak Asmat? Bu Asma. Ibu Nani. Mana Bu Nani. Goyang Bu Nani. Bapak Beli. Ibu Nani. Makasih Bu. Ajare mitu kapeti kali sipan mia kia apa kai pen semi hare bapa mali ajari piridisi. Makasih. Ajari mitung kapeti kali sebab mia-kia apakai pensemi hari ajari piridisi. Bapak Asmat, Bapak Hajat, Bapak Asmat, Ibu Asna. Kaulan kita kaulan, nggak turun hujan. Susam ki janem janem ki kihi gulu kai tu. Ayo Cidewa. Ajene meri. Bang Suryadi mana? Kode hengki. Goyang kode hengki. Susam ki janem Ayo, Koma. janem ki kihi gulu kai tu. Kode hengki. Ajene meri. Terpat humen. Mana Cidewa? Ajene meri. Siapa, Le? Ah, Siapa? tuh tadi yang ngasih duit. Bapak Meli, Ibu Nani, kita ucapin banyak terima kasih. Mudah-mudahan rezekinya bertambah terus. Amin. Disehatkan badannya. Amin. Kemarin dia nanggap sinar terang, besok lusa pasti nanggap lagi sinar terang. Amin. Iya. Begitu juga Bapak Hajat, Bapak Asmat. Bapak Asmat Sopian bukan? Tahu ini mah Bapak Asmat aja kali. Bapak Asmat, Ibu Asna ya. Asna. Bapak Asmat, Bapak Asmat Asna. Bapak Asnat apa? Ibu Asna. Bapak Asna, Ibu Asna, adik Asna, Deh. pengantin juga ikut Asna. Oh, Cidewa no. Motor juga ada Asna. Kita ucapin banyak terima kasih. Ya. Iya, kita ucapin banyak terima kasih ya. Iya. Syukriya, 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 syukriya. Iya. Ntar dulu nih. Orang lewat berisik lah. Kita ucapin banyak terima kasih. Iya. Mudah-mudahan rezekinya bertambah semua. Iya. Mm-mm. Bang Usup syukriya, syukriya. Iya, Bang Usup bininya bukan si Sukriya tapi si Marsona. Syukriya itu terima kasih, Le. Terima kasih. Ngomong terima kasih aja bawa si Sukriya. Kan India, lagunya lagu India. Si Sukriya emang nggak nyawer, Iban. Tuh ada juga tuh Ibu Nani, Bapak Meli, kita ucapin. Kalau Bapak Hajat mah Bapak Asnat, Iya. bukan Sukriya. Di Bapak Asmat yang punya pesta istrinya bukan si Sukriya juga. Bukan Sukriya. Bukan. Iya. Bencong gila. Digeblak nih anak nih. Kita ucapin. Habis dia mau ke sini jalannya susah katanya. Pokoknya mah walaupun Bapak Asmat ke sini kita ucapin banyak terima kasih. Iya. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Amin. Iya. Dilancarkan segala urusannya. Amin. Di sini nih. Sini sini. Ada sini. apa, Le? Ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Itu lu barusan nyanyi apa? Nyanyi India. Yang judulnya? Ajar. Oh, Ajare. Iya. Tadi barusan ada yang nyawer apa itu? Yang nyawer itu tadi Tuh yang tahu bulat. Tahu bulat. Iya. Itu mah kayak lagu lu tahu bulat. Apaan? Pernah ada lagunya tahu bulat? Tahu bulat boleh. Tahu Hei! digoreng dadakan. Angat-angat cuma 500-an. Isi cireng ada aci digoreng. Cici cilok ada aci dicolok. Cici cireng ada aci digoreng. Cici cilok ada aci dicolok. Tahu bulat digoreng dadakan. Hey! Angat-angat cuma 500-an. Cilok, dicilok, cilok, dicilok, cilok, dicilok. Aduh terus. Boleh kayak begitu mah kayak anjing kawin. Omelin Cide. Ping, Cide, dientit diem aja. Cici cilok ada banci dicolok. Ai, dicolok. Cici cireng ada banci digoreng. Tolol sial. Cici cilung ada banci di gulung. Hei! Cici cilok ada banci di colok. Ikan lele di atas piring. Kenapa si bule otaknya jadi miring? Gara-gara cilok otaknya miring. Makan kuaci di dalam beduk. Mana bisa? Ada banci pantatnya buduk. Hei, ini mah bukan buduk talal. Hei, Nggak ini mah buduk kesrek. itu mah kesrek doang. Jangan senyum kesrek. Ya, gue pengen ngiler sih. Keenakan. Kode engki nih, bencok bayarin 300 gua lela. Mana kode engki? Ada. Oh, Tuh. Makasih, alhamdulillah. Makasih Bang Uyut, tuh guru ngaji dia masa lenong main, dia mah anak muridnya suruh bubar. Rada keblak tuh ponakan. Atau gua ngaji di dia nggak nyampe-nyampe dia alif mulu. Asal malam minggu, Pak Guru ngaji apa? Alif. Habis alif udah libur lenong main tolol kata dia. Jadi dia tuh gua ngaji. Ponakan mah rada keblak asal lenong main, gua diberhentiin ngaji atau di alif aja nengil aja gua sendiri. Makasih Yud, mudah-mudahan rezekinya bertambah. Ini juga buat urunan sama gua 2000. Apalagi ini. Alhamdulillah. 2000. Kok panggung bisa tumbuh ya? Di sini mah barokah dipanggil sama Pak Asmat. Panggung tumbuh duit. Habis duit besok tumbuh lagi. Apa? Bencong gila. Tuh, alhamdulillah ada lagi, Le. Ada Tuh mau ngoteng duit tuh. Deh, ini mah ribet tolol udah nyelap di kantong. Tuh. Aduh, mana yang hijau lagi? Ih, nunggu lagi aja. Biarin. 20 aja baru ada 3, 3 juga ada 6.000. Biarin, bencong mah rajin. Nggak bayar gua kopi. Udah. Apanya yang udah? Udah ngentitnya. Ay. Berasa nggak? Apanya yang berasa? Ah, tuh buku boleh berasa nggak lu? Ih, ada lagi. Gua mau nyabutin uang aja biar. Gua mau ngunder hari ini mah bukannya ngunder kangkung, ngunder duit di sana gini. Saya lagi ngomel. Dengerin. Oh, ngomel. Kerja pada nyanyi-nyanyi di sini. Pengen makan gaji buta. Hei, jangan bawa-bawa yang buta. No, tersinggung di belakang no. Dia maju mati lu. Orang buta nggak salah dibawa-bawa. Bukan begitu. Mamang tuh di sini kan digaji. Makanya kerjanya yang benar. Si, emang yang nggak gaji gua siapa? Saya. Ya, pendusta. Wah. Pembohong. Bohong. Penipu. Penipu. Gara-gara kau hatiku terluka. Tersiksa aku. Merana. Ini yang nggak gaji gua malah Bang Asmat. Pagi-pagi. Putus. Pagi-pagi lu juga di sini nungguin gaji lu. Pokoknya gua marah, putus. Putus. Biarin becong mah mati los. Putus, putus, apa yang putus kali ini? Kenapa lu nunjuk gua lu? Putus. Enggak. Hah? Berteman sama bencong? Dari jauh aku datang sampai sini, kau tidak melihat mataku. Lihat mataku. Mata monyet. Ada, masih ya sama cewek mata monyet. Emang mata kamu ada apa? Emang mamang naksir sama anak majikan? Ini nggak lepes kele. Lagian gua juga nggak nafsu. Sorry. Ngaca, ngaca. Apa yang harus dikacain? Mamang kena nasi putih aja di rumah gue. Sombong di rumah gua mana nasinya kuning. Iya, pakai itu, pakai telur. Apa lagi? Enggak. Ngebela-belain aja mentang-mentang pacarnya nih. Atau itu bocah kenapa cemburu nih ya? Enggak, Cemburu itu. nih ya? Hoi. Jangan-jangan cemburu buta, jangan-jangan cemburu. Ini cemburu sama mamang. Embung, kupingnya aja kayak kaca spion. Yeah. Nih gara-gara lu bencong gua ke bawah-bawah. Aduh kenapa lu kaca spion pakai-pakai di kuping? Tuh dia bangun aja ributnya. Pasti pempesnya udah penuh. Ini adek saya sampai kebangunan, Mang. Ini anak kebanyakan makan kopan babi kali. Bulat terjadi nih kalau jatuhnya di gulungan, waduh kencang. Mang, Ini sehat walafiat, ini sehat walafiat. Iya benar, gua akuin dia sehat walafiat, gua sehat walafiat. Tapi kalau begini gua bingung. Ini mana pinggangnya saya? Lu kayak timun suri. Kalau ada dua malah kayak lato-lato ya. Masa iya lato-lato? Iya bulat. Ayo ngomong. Ini mau ngomong. Coba tarik mic-nya biar membleh. Kawan mic jauh begitu. Nggak ada yang sama nggak anak majikannya. Ini yang tukang tarik budak lagi. Ini mah nggak membleh no. Itu tukang asan budak lu. Mah abang juga sudah begitu. Abang dari mana giginya nggak ada begitu? Tukang tarik giginya metik. Sekali ngenyot bininya 3 hari nggak copot-copot. Emangnya lintah dia, tolong. Kayak lintah aja. Mamang, lu dari mana, Dedek? Bangun tidur, Mang. Atuh bangun tidur sih. Pampersnya belum diganti, Nenek. Ini ukuran XXXXL. Pampersnya begitu dibuka berapa? Jadi X well. Apa bunyinya? XXX well. Pengen ngiler sih gua tolong. Atuh pempes ditanya. Mang. Atuh pakein. Gua kalau makein dia gua penyakit ayam gua kumat. Kemarin sekali makein, iman gua kuat, teman gua ngamuk. Itu juga udah dibilangin, Le, kalau mau ngapain pempes dia harus istighfar kata gua. Le. Istighfar. Yang istighfar. Istighfar. Yang astagfirullahalazim. Istighfar, bencong gila. Orang istighfar, istighfar. Iya, supaya iman kamu kuat. Iya, imanku kuat, temanku ngamuk tolol. Nih, Neng, nih, lihat perhatiin si Menel. Kenapa? Ini dia kalau taruhnya di kuburan sono no, kayak burung goak dia. Ai, ditembak orang. Boleh. Makanya. Boleh. Kenapa? Le. Ayo, berani nggak? Duda bukan, bujang bukan, tapi aku bencong setan. Nong, kamu diapain sayang? Tadi dientit gitu-gitu. Dientit? Saya nggak ngentit, tapi dianya diam aja. Mang, mama ngentit anak saya? Enggak juragan. Saya nggak ngentit, cuman. Kamu ditarik-tarik. Sama si bule. Mang, ini ngomong-ngomong centeng saya kemana? Dia 2 hari belum dia masuk. Belum masuk 2 hari udah belum gaceng dia. Belum gaceng. Belum. Tolol. Maksud gua belum. Boro-boro mau gaceng di belakang aja berisik. Mang, maksud gua belum dateng. Mamang sudah berapa lama kerja di rumah saya? 25 tahun. 25 tahun kan? Jangan berisik, tukang timun suri lewat. Nyari yang busuk kali. Ayo balik lagi ke sono. Assalamualaikum. Kecebur. Ada siapa, Mang? Kesemanan liwat Cilampe. Artinya? Keamanan baru sampai. Oh, pecenteng. Iya. Kesemanan bawa teko. Keamanan belum ngerokok. Nonton golek bawa bawang. Artinya? Yang jelek dia doang. Tai bebek, tai soang. Iya. Jangan cuma pecenteng doang. Nah, gua jadi keamanan di pelototin Ramda. Saya sampai kan? Iya, pecenteng. Iya. Anak namanya Jamila. Iya, anak saya sudah pada besar. Oh, mana Jamila? Oh, ini Jamila. Bukan Jamila. Jamila. Bukan Jamila Sobri dia. Pak Centeng. Ya, saya kan. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Iya. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya? Iya. Apa sekiranya kurang dari saya? Oh, cukup lebih dari cukup. Oh, cukup lebih dari saya cukup. Senang di hati bekerja di tempat juragan. Apakah saya perlu bersumpah di depan juragan sama olah? Tidak usah, Pak Centeng. Saya percaya sama Pak Centeng. Tapi kan tahu sendiri keadaan saya hidup mewah. Iya. Tapi tidak punya istri. Iya. Saya mau menanya sama juragan, boleh? Boleh, silakan. Ada siapa? Hah? Tadi yang melebat-lebat siapa itu? Coba dilihat. Tuh, yang itu biasa yang orang mungutin gelas aqua kali. Oh, numpang lewat. Iya. Kan? Ada orang lewat tadi? Iya, tadi lewat permisi nyari. Lu boleh kenapa lu nunjukin apa lagi? Atuh lu ngitungin apa? Ih, udah lampunya terang dihitungin rem dadah. Enggak jadi masalah. Kan? Pak Centeng, iya. Sebenarnya saya ngomong sama juragan. Hah? Sepertinya anak juragan mulai jodar sama saya. Emang kenapa? Seharusnya ya ilah. Ikutin terus le sampai di mana? Ya. Baca. Dibaca. Eh, bule. Baca. Hei, bule emang lu kenal sama dia? Waduh. Babenenya nyamperin. Mama. Bule. Mama ngapain begini-begini? Iya. Oh. Tapi dia nunjuk-nunjuk, gua bingung kata dia besok masang Singapura jangan. Aku ditanya, Mak, ditanya. Eh, ngapain lu kemari? Gih. Atuh yang sopan bencong. Ini nanya sih begitu lu ngapain kemari? Atuh dia mah kesini main lenong tolol. Ih, awas lu. Ngomong Orang mana lu? Ih, itu orang gila lu mah. Minggir gue yang nanya. Pakai kaosnya juga sobek lihat. Ih, jangan sekarang, emang pakaian lu kayak undur-undur. Kenapa lu manjak bobo bini? Mana bini saya? Itu. Baru juga kenal. Oh, lu baru kenal. Iya, betul. Kalau ada tamu suruh ke dalam dulu. Ke dalam kemana? Ke dalam. Ini kita udah di dalam. Lu di luar, berenang nih anak rebahan. Bu, masuk, masuk. Ini pintunya lewat sini nih. Masuk, masuk. Boek aja udah, kalau kagak boek ya terus. Masuk kagak kayak cecak. Bu Jenah saya. Iya, saya. Iya, ini siapa? Saya bule. Bule. Iya. Apanya yang bule? Ini giginya. Nanyanya kayak orang bikin KTP. Namanya bule. Ini siapa ini? Ini orang gila. Samenel. Oh, Samenel. Bu Jenah. Oh, tuh dia Siti Marzuki katanya bule. Ono ono siapa ono? Nih. Ih, cantik. Cantik ya. Bu Jenah dari kampung. Pak, saya Pak. Oh iya. Atuh lo kenapa selamat nama gua? Bule ini kok rumahnya? Mana? Tuh, Pak Centeng namanya si Marsona katanya. Si Marsona, mending nggak si Rexona sekali ya. Nih, pegang dulu. Oh, ini Pak Centeng. Iya, iya. Saya Pak Centeng. Oh, Mujenah. Mujenah. Iya, Ih, dari mana lu Mujenah? dari kampung. Aduh, jalan kaki lu. Iya. Udah makan lu? Belum. Ayo. Belum makan. Apaan dari mana? Dari mana belum makan? Belum. Berapa hari? Udah seminggu. Masya Allah. Dia seminggu belum makan. Aduh, nggak kasihan apa? Sungguh kasiman. Ih, Kasiman bukan kasimin. Jadi seminggu belum makan. Iya, saya jalan kemarin. Ini saya kerja sama orang kaya itu baru seminggu, sebulan belum ketemu nasi. Ya. Jadi Iya. belangsakan gua sama dia tolol. Mujenah. Ya, Jadi tujuannya dari kampung ketemu ke sini ada apa ya? saya pengen kerja, kerjain. Ah, jangan. Kalau sama saya nggak apa-apa dikerjainnya, sama Itu. dia mau mati urusannya nih. Yang dapat duit, Jadi, apaan? Atau dapat duit mah kerja. kerja. Iya. Atau di sini mah bukan PT. Nih baca nih. Tuh. Baca, baca nggak? PT, T T rarang. Artinya terang. Kerang. Isi-isi anar-anar. Artinya martabak. Di martabak. Coklat sekalian. Tolongin saya dong, saya mah nyuci juga mau jadi nyuci. Siapa namanya tadi Mujenah? Mujenah. Mujenah. Kalau saya mah cuma ngasih tahu kalau kerja itu capek. Apalagi ya kalau dikerjain. Biar aja capek juga, yang penting kan dapat uang Udah punya buat suami. makan. Saya Iya. janda. Janda. Iya, laki Pas. saya mati. Mati. Bapak, Bapak saya juga mati. emak. Mati. Ih, berarti senasib sama gua. Sama sebatang kara. Iya, juragan. Oh, ini juragannya. Iya itu. Juragan ini ada orang covid mati semua. Oh. Ada siapa, Mang? Bentong ngomongnya nggak tabrak. Itu orang kaya. Mang? Dia Jumena. Ini pembantu, saya juga pembantu. Ini Pak Centeng. Itu anak majikan nih juragannya. Ada siapa, Mang? Ada tamu. Saya tuan, saya Mujena tuan. Gak pernah ngeliat cewek cakep, pengen cetak. Nah, kerja 25 tahun baru kali ini. Juragan begitu ngeliat cewek dia sampai pingsan. Kata dia mana kaki gua rematik. Ya. Juragan, enggak, juragan kenapa apa pingsan begitu? Diapain itu juragan? Enggak, juragan kalau begini serem. Juragan kayak Caca Handika. Nyukur di mana kali mau juragan? Rambut keroak dia kapsilon. Ini juragan. Ini dari kampung. Begitu saya tanya, dia mau cari kerja. Ada, kaki jadi kaki. Kaki. Isi gopar juragan. Saya tuan. Awas, pingsan lagi enggak? Udah jangan lama-lama. Ada siapa namanya, Dek? Mujena, tuan. Mujena? Iya. Mujena dari mana mau kemana, Nong? Dari rumah mau kemari. Mau kemari? Iya, dari kampung. Oh, dari kampung. Apakah Mujena sudah punya suami? Suami? Iya. Suami saya mati, tuan. Wa inna, wa inna. Wa inna ilaihi raji'un. Wa inna mana kali? Masih punya orang tua? Orang tua saya juga dua-duanya udah ninggal. Ay, kasihanan. Kamu punya keluarga, punya anak itu? Enggak, hidup saya sebatang karang, tuan. Jadi maksud dan tujuannya mau apa, Nong? Saya mau kuli nyuci, tuan. Mau kuli nyuci? Iya. Jatuh lagi lah, jatuh lagi. Kali mau jatuh, gua seret aja ke sono, no. Mujena. Iya, tuan. Di sini sudah ada pembantu dua. Tuan, tolong saya, tuan. Saya mau buat makan juga, alhamdulillah, tuan. Alangkah baiknya kalau seumpamanya Mujena menjadi keluarga di sini. Bolehkah? Maksud tuan apa? Mujena, semenjak pertama kali aku jumpa denganmu. Apa? Memandang aku. Apa? Aduh, biasa aja, apa? Kaget. Aduh, begitu dia ngomong, semenjak aku berjumpa denganmu, kata tuh, apa? Woi, jadinya. Mujena. Iya, tuan. Jangan hiraukan orang lain. Oh iya, tidak, tuan. Aku tahu hidup kamu sebatang kara. Betul, tuan. Mujena, apakah kamu tahu kalau cinta itu tidak melihat, Nong? Cinta? Cinta adalah buta. Jangan bawa yang buta. Kalau cinta... Di belakang ada yang buta. Maksud saya cinta tidak memandang. Nah, iya. Jangan bawa, mau kemana lagi aja, aja. Mujena. Iya, tuan. Aku tidak peduli kamu siapa. Kalau seumpamanya Mujena bisa berjodoh kepada saya, mau kamu, Jena? Tuan? Mujena malu, Mujena orang nggak punya, hidup sebatang karang, kawin sama tuan. Mujena. Iya, tuan. Saya tidak memandang kamu siapa, saya sudah katakan. Tuan. Meskipun kamu orang susah, tapi kalau aku suka, lebih baik kamu mau ya, Nong. Aduh, bingung, tuan. Kenapa harus bingung? Mujena kan hidup sebatang karang, nggak punya siapa-siapa, malu kalau. Mang, Mang, Mang boleh. Kamu hargai dong saya. Iya, Pak Centeng. Gini, Kak. Coba Pak Centeng tolong diomongin Pak Centeng. Daripada ini orang disuruh kerja, udah jadi pendamping juragan aja. Justru itu Pak Centeng. Kasihan anak juragan. Di sini kan udah ada pembantu dua. Iya. Apalagi ini seorang wanita yang cantik. Pak Centeng. Iya. Pak Centeng kan tahu sendiri. Begitu banyak wanita, cuma ini yang lain dari yang lain, Pak Centeng. Daripada yang lain. Tuan, Kenapa, Nong? Kamu mau... Kenapa anak saya? kalau berumah tangga sama Mujena apakah enggak nyesel, Tuan? Mujena, aku sudah katakan, aku tidak akan menyesali apa yang aku perbuat, Nong. Apalagi kamu wanita yang sangat istimewa di mata aku. Kalau begitu, Tuan, Mujena terima dah. Kamu terima? Iya, Tuan. Nong, Lola, Mila, kalau seumpamanya kamu mempunyai seorang ibu baru, kamu mau kan, Nong? Mendingan mau aja. Coba tolong salamanin ibumu. Ya. Oh, ini calon ibu saya yang baru. Ini anak-anak saya. Mujena. Kalau memang Mujena sudah mau dengan saya, lebih baik nggak usah lama-lama, Pak Centeng. Lama-lama. Disaksiin. Kalau bisa hari ini juga kita ke penghulu ya, Nong. Sekalian sama ini ya. Jangan. Punya pacar belum? Mang, ayo. Mujena, hari ini kamu nggak usah panggil saya juragan atau tuan. Dikarenakan hari ini Jumena sudah menjadi istri saya. Tapi Mujena pengen baju yang bagus, Tuan. Itu jangan khawatir. Ono ada peninggalan. Oh, boleh. Ada boleh. Emas juga ini kurang besar, diganti saja aja. Tenang. Tenang nyonya. Mas Sopi. Pengen rame tenang leher. Ya, kalau begitu ganti pakaian saja. Ya. Ya udah. Le, ya. Sekarang juragan kita udah punya istri. Ya, udah punya istri baru. Nah, sekarang kita bagi-bagi tugas. Iya. Lo sekarang siram bunga. Siap. Si Menel ya, suruh ngisi kolom. Siap. Gua mau berangkat. Petan yang mau berangkat ke tempat tidur. Jadi, ayo dah kalau begitu. Ut, Jun, lo tahu sendiri kan kita di pasar sepi. Hah? Gua bingung ini hari. Nah, Hah? Makanya lo gua ajak kemari. Maksud lo? Kita kan ke tokonya Jembatan 5. Ali Jaya kan besar toko emas. Apa salahnya kita ke rumahnya ini gua bawa barang palsu, Bang. Oh, begitu. Kita tipu. Kita alasan mau jual emas. Kalau memang itu lu punya pendapat bagus ya gua sih ngikutin aja. Lu tahu emas putih. Hah? Ya, salah nanya dulu. Coba lu tanya sama tukang jamblang. Ya ini dia benar. Ini iya. Gua belum tanya. Pak. Iya. Bang nanya, apa betul ini rumahnya Saudagar Ali Jaya? Iya benar ini. Gak salah. Iya. Ini siapa ini? Bau. Iya benar. Benar. Nggak salah. Rumah Saudagar Ali Jaya. Udah lu mikir. Gue yang ngetok. Assalamualaikum. Anjingnya. Dia berantem sama kucing. Assalamualaikum. Halo. Ada. Woi. Yang bunyi anjing keluar monyet ini. Salah ngecak. Kata dia mah gua binatang pakong kali. Hei, Bung. Iya, Pak. Lama ketawanya. Ini keburu pagi. Ada apa, Pak? Gua numpang tanya. Boleh, Pak. Benar ini rumahnya Ali Jaya? Betul, Pak. Yang punya toko emas di Jembatan 5? Nggak salah, Pak. Orang kaya. Orang kaya. Sebagai apa, Bung Dimari? Oh, saya di sini sebagai pembantu. Bujang. Bujang. Pantas jelek. Jadi kalau saya ganteng jadi bintang film. Bapak nanyanya kayak Pak RT. Ada orangnya? Oh, kebetulan majikan saya lagi istirahat. Ada sesuatu, Pak? Tolong sampaikan. Nah. Ada orang yang mau jual emas. Oh, maksudnya Bapak mau jual emas? Saya mau jual emas. Oh, kebetulan emang. Toko kan di sana Jembatan 5 tuh. Betul. Saya ke rumahnya. Oh. Kasih tahu. Ntar saya panggil dulu juragan saya. Ini orang kayaknya banyak Pak, dosanya. Bapak Ali Jaya. Ada tamu, Pak. Ada tamu. Oh, ada tamu? Iya. Ada berapa orang? Ada 3 orang. Coba disuruh masuk. Pak, masuk, Pak. Selamat datang. Oh iya, selamat datang. Ali Jaya. Oh iya. Saudara siapa ya? Saya masa nggak kenal. Mat Ceple. Oh, Mat Ceple. Yang lama tinggal di pasar Jembatan 5. Iya. Laut. Ini siapa juragan? Ini anak-anak saya. Anak juragan? Anak saya, betul. Ini yang kayak bola? Sama anak saya juga. Bulat. Anak saya cantik loh. Jangan bilang kayak bola. Tapi kalau yang ini, yang ono, waduh kayak, waduh, romannya ditendang juga nggak geluntung gitu. Mat Ceple. Iya. Jauh datangnya saudara ke tempat saya, masuk dalam tujuannya apa? Begini juragan Ali Jaya. Saya kan tahu bener Pak Ali Jaya punya toko emas yang paling besar di jembatan. Iya betul, itu toko saya. Toko juragan kan? Betul. Kebenaran saya mau jual emas ke toko juragan, juragannya kagak ada. Bener nggak? Bener, Jun? Iya. Kebetulan saya lagi libur. Jadi maksud saudara? Saya ini mau jual emas. Cuma emas saya emas putih. Oh, emas putih nggak apa-apa. Iya. Yang penting asli. Udah jelas. Saya bawa nggak palsu. Oh, kalau yang palsu itu pantat dia tuh. Iya. Pakai pampers. Coba saya lihat Mas Ceple. Oh, juragan pengen tahu? Iya, saya pengen tahu. Ada berapa gram semuanya? Kalau masalah german saya nggak belum tahu. Oh, belum tahu. Ini romannya emas putih saya bawa berat. Kalau masalah german saya belum tahu. Iya, geram. Iya. Kalau gua mah gerem. Boleh saya periksa? Boleh. Dapat duit banyak. Kalau kita berhasil. Saudara Ceple. Laut. Ini kan saya punya asisten merangkap keamanan. Dialah orang yang ahli di bidang emas. Udah pasti itu asli. Oh, baik. Pak Centeng. Iya, tenang. Oh, iya. Ini begini Pak Centeng. Ada apa, Kak? Saya kedatangan tamu untuk menjual emas. Oh, terima Coba aja. Tolong diperiksa ini emas asli atau palsu, Pak Centeng. Udah pasti asli. Kebetulan juragan saya jual beli, Pak. Iya, udah pasti asli itu. Iya. Saya periksa dulu. Coba diperiksa Pak Centeng. Iya, mudah-mudahan itu asli. Iya. Berarti saudara miliknya bagus, masalah uang gampang. Udah pasti saya. asli. Soalnya Iya. itu saya dapat jauh. Iya. Jauh bukan komplek. Oh. Bagaimana, Pak? Bagaimana Pak Centeng? Kan? Ini udah saya periksa kan. Rupanya ini bukannya emas asli, emas yang di pasar malam yang dibakarnya meleleh. Itu salah, itu emas asli, emas Jangan harus putih. hati-hati zaman sekarang banyak penipuan. Saya banyak berterima kasih kepada Untung Pak Centeng. bagus saya keamanannya. Itu asli emas putih. Saudara Laut, saudara Ceple. Iya. Nah, ini emas sudah diperiksa kepada keamanan saya. Tolong dikasih kembali. Saya bukannya nggak mau terima emas saudara dikarenakan emas itu adalah palsu. Juragan punya keamanan. Betul. Lama kerja di toko emas. Oh, sudah lama dia kepercayaan saya. Selempangnya belum lama kerja di toko emas, jadi dia belum bisa membedakan mana yang asli, mana yang Oh, palsu. jadi saudara Ceple ingin tahu untuk membedakannya. Pak Centeng. Nah, ini ada saudara Ceple ingin membedakan mana asli, mana yang palsu. Coba tolong terangkan kepada Pak Centeng. Waduh, Centeng ini. Gajinya gede kali ini anak ini. Pak. Iya. Apa tadi yang dibawa putih-putih? Dia emas palsu. Sengaja nih hari memang yang gua bawa bertiga emas putih. Tapi setelah lu periksa, memang benar emas itu emas palsu. Lu tahu? Iya. Kenapa? Datangnya gua kemari. Gua nggak jual emas cuma spekulasi. Oh, maksud tujuannya? Bohong. Tujuan gua yang asli mau ngerampok rumahnya Ali. Lu minggir. Minggir dari cinta kamar. Kalau lu pengen selamat. Siapa namanya? Maceplek. Itu siapa yang kun? Laut. Ono siapa? Plek. Iya. Lu bilang lu mau ngerampok, ini gua punya Udah jelas. majikan. Udah jelas. Gampang gambir tembakau Cina, gampang diambil jiwa majikan. Nih, gua yang punya. Tahu. Palang dadanya. Makan gaji gede. Udah wajar dia menjadi seorang keamanan bertugas, hah? Menjaga seorang majikannya. Ayo Taj. Ya. Sekali lagi. Kenapa? Berapa dalam kali Palembang gua tebar tali jalan. Oh, boleh. Berapa banyak lu membawa senjata di pinggang nih? Gua berani tukar jiwanya sama keamanan. Lu minggir. Siapa minggir? Minggir. Kalau gua sampai minggir tenggakan ini tempat, gua malu sama Bang Sidik. Tai sama gulali Mbak. beko ambil kerak di selap peti. Iya. Lu memang kabarnya jago, tapi bergerak kali ini bakal gua bunuh mati. Hai Bang, beli kentang satu pikul. Iya, terus? Lu nantang gua kabur. Lu minggir. Tadinya gua baik hati. Minggir. Gua jadi panas kuping. Minggir. Siapa minggir? Sekali lagi. Boleh. Tinggalkan lu punya majikan. Sini. Udah lu kesini gua panggil. Wes. Tengah ngapain orang buta? Hei, minggir, minggir, minggir. Hei, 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 minggir, hei. Orang berantem, hei. Gua bawa bapak lu. Ini berarti berantem. Lagi berantem. Bawa. Waduh, mana bau nih orang buta. Ya dah, bener. Minggir, minggir. Tujuannya apa ini? Tujuannya apa? Minta-minta di sono di pasar ini lagi berantem. Pak, minta-minta di sono ini begini apa ini? Tuh, Pak, mohon Pak, minggir Pak. Minggir. Bangun Ki, bangun. Ini orang Ki. lagi berantem. Aduh, ribet bisa kebunuh lu. Wah, ini orang. Mana? Ini Aki maunya apa Ki? Atau Neng, bapak lu bau amat ini. Minggir, minggir. Aki mau apa Ki? Lagi pada apa Pak? Lagi pada berantem Ki. Berantem? Iya. Atau jangan berantem jadi orang mah. Itu ada mau garong. Siapa yang digarong? Saya. Saya kuliah. Ay. Jalan aja kagak bisa lo mau kuli berantem. Aki mau kuli? Ya. Majikannya mana yang ini? Nih, saya Ki, saya nih. Nih saya majikannya. Ki, ya. Ini mah begini, kalau memang Aki mau kuli sama saya, ya. Kalau memang Aki bisa mengalahkan 3 orang ini, uang 35 juta akan saya berikan kepada Aki. Ayo, kalau saya bisa ngalahin. Bisa ngalahin? 35. 35 juta. No. Kalau be, kita diupahin 35 juta. Banyak, Pak. Banyak, ntar kita beli motor memek. Jelasin RC. Ya, begini kan. Ya. Saya kuli berantem boleh kan? Silakan Ki. Yang penting Aki bisa ngalahkan 3 orang ini Ki. Kalau saya bisa. Ya. Upahnya 35. 35. Ini orang buta bener-bener. Emang Baba kelihatan. Nong. Ya, Pak. Kalau nasi babak kapas, babak kambang. Kalau nasi baba batu, baba tenggelam. Juragan. Berapa orang orangnya? Ada 3, Ki. Bikin kuburan 4. Buat siapa? Tadi ada yang kayak monyet, siapa itu? Pak. Saya mau pembantu tuh, musuh tuh bertiga tuh. Bau mulut lu. Ya, Makanya Indomie. Aduh, orang ini saya, musuh belum mati, saya mati duluan. Melebat hitam-hitam. Aduh, hitam sama ono musuh. Gila. Wah, nong, babak kuliah nongnya. Iya. Woi, aki-aki mau mampus udah bau tanah. Pikir, ini urusan gua mau garong. Ini rampoknya kan? Iya, saya. Ini rata amat ini orang. Ilok orang buta bisa ngeliat. Rem dada. Nggak ada yang gede, nggak ada yang kecil ini orang. Minggir, aki-aki, minggir. Aduh. Minggir. Iya. Gua mau rampok. Oh, jadi mau ngerampok? Mau ngerampok. Iya, ngadu bapak sama saya. Oh, mau ngadu? Ya. Boleh. Masa gua kalah sama orang buta? Kalau muka gua nggak ngeles, gua yang kepukul. Belebat hitam sih. Ih, atuh ke sono hitamnya. Arsip. Lah gua mau deket-deket lah lah. Aduh, ayo ngadu. Yang mana rampoknya? Ya itu udah pukul. Aduh, itu yang waras, orang buta dibobok kemari. Aduh, lu waras, kenapa dibobok ke sini? Bapak saya mah hebat ya, Ari. Hebat apanya orang gua mau kepukul? Mana dia rampoknya mana? Ini orang buta udah out-outan. Dia anaknya nafsu. Ini kita mati ngider doang ini. Iya, aing kumaha ieu. Mati kumaha kolor kemana-mana. Dede, rampok nggak mati kolor apa apa. Mana rampok? Ngadu. Dede, rampok nggak mati kok mati duluan ini mah. Aing kumaha ieu. Itu aing kumaha ya kolor sama kambakan ta musuh ta ta tonjok. Atuh. Ini nafsu. Waduh, tadi mah gua yang jadi yang buta. Waduh. Siap. Waduh, kesempetan. Itu apa lembek? Anak juragan dipegangin diem aja nafsu. Masa iya jagoan lembek? Aduh. Ribet amat ini. Aduh. Mana dia kan, mana dia? Ring, gak usah pakai musik. Ngadu lagi. Ngadu lagi. Waduh, lempeng amat itu. Untuk gede dah. Waduh. Aduh, kegedean. Kegedean gak kuat manggul. Kegedean 2 tangan gak cukup. Aduh, 2 tangan gak cukup. Oh, aing digegel aing. Ini kita nggak beres. Udah kapiran kita teksi. Kita ngadepin orang begini. Bisa-bisa kita. Malu, kalah juga malu. Bisa-bisa kita keciduk. Ayo kita kabur. Kabur. Ini bentar dulu. Jangan dipisahin, Jangan dipisahin. Atuh ngadu jeung aing giliran perempuan mah ditangkapnya kenceng. Giliran gua jotos lagi. Udah kabur. Kemana dia? Kabur. Iya, iya. Matiin si bule dah, matiin. Udah kabur Ki, waduh hebat Aki. Ki. Rampoknya sudah pergi, Ki. Tapi ini tangan bau kan? Hah? Bekas kecabak dua tangan. Ki, janji saya uang yang 35 juta akan saya berikan kepada Aki. Terima kasih kan. Tapi uang itu tidak di tangan saya, Ki. Ada di tangan istri saya. Kalau bisa Aki tunggu saja di depan, nanti istri saya yang memberikannya, Ki. Enggak sekarang kan? Iya, hari ini, Ki. Oh. Saya kasih sekarang. Tapi saya nggak punya m-banking kan? Enggak, bukan masalah gitu, kontan saya kasih, Ki. Iya. Tunggu di sana ya. Ya. Baru ini ngedenger orang buta atau m-banking. Tahu, saya juga bingung. Gua kayak yang waras kagak tahu m-banking dong. Mama. Ma, Ya. Ada tamu nih, tolong kasih uang 35 juta ya. Oh, saya mau ke dalam dulu Bang ya. Ya, mau ngeliat tamu. Iya. Tolong kasih uang 35 juta ya. Mama lagi ngitung uang ini di dalam. Iya, udah tolong dikasih ya, Ma ya. Iya, iya. Banyak amat 35 juta. Tamunya siapa sih? Penasaran mana tamunya? Nggak kenal. Ibu. Bu. Ini ibu. Siapa lu? Nggak kenal. Sana, sana, sana. Pulang, pulang. Ngaku-ngaku ibu. Sana. Ya. Ibu, ayo pulang, Bu. Mama pulang, Bu. Mama kangen sama ibu. Jangan tinggalin aku lagi, Bu. Ibu. Bu, ibu lupa menong, Bu. Ini Nong anak ibu, Nong sama Baba kesini, Bu. Ayo, Bu, nih, nih, tuh Baba tuh, tuh Baba. Ini Mama, Pak. Au, nggak kenal. Mamang masuk aja, Mamang. Ini kenapa tamu bukannya disuruh masuk diomelin, Bu? Udah Pak Centeng dalam sana ke gudang, gudang. Gudang urusin gudang, takut ada yang ngambil barang-barang. Suaranya mah iya ini. Ya, itu ibu, Pak. Mujena. Mujena. Bang, DA Bang. Iya, ini AA. Kapan datang, Bang? Tadi gua kemari. Laki lu kerampokan apa laki lu apa siapa? Apa siapa itu? Rampok. Iya, di sini tadi ada rampok. Jadi ngapain di mari? Gombelain, katanya mau diupain. Yang uang 35 juta itu buat abang? Ya, ayo kita pulang yuk. Udah banyak yang nagih yayasan. Nggak mau pulang. Saya enakan di mari, seneng saya. Di mari mah bahagia, saya di mari mah bahagia. Tapi ini anak kita si Barka. Saya bodoh amat, anak abang bukan anak saya. Yang tadi itu siapa orang kaya? Itu, ya. Laki saya. Laki lo? Iya. Tahu begitu mau gua nggak tulungin. Biar dimatiin sama rampok dia. Yang tadi laki lo? Iya, saya udah kawin lagi, Bang. Iya, lu pulang, ono rebo, kemis, pada dateng. Ya abang yang bayarin. Udah kita pulang yuk, rawatin anak di rumah. Enggak ah, nggak mau. Lu begitu tega sama si Salome mah udah dewasa. Tapi ini si Barka. Saya kalau ikut abang pegel, capek pikiran, nggak bisa tidur siang malam. Emang apa mata lu kesiram? Oh, susah melulu, udah susah merarat bantat. Nggak mau saya ngikutin abang. Makanya abang saya tinggal kawin, saya bodoh amat. Kawin di bawah siri ini nggak ada suratnya, bodoh. Mujena, dulu waktu kita pacaran lu nggak ngomong begitu. Tapi sekarang kita udah punya anak dua. Ini bebolehan kita, Mujena. Abang. Abang yang ngajakin melulu, saya emang gak hiren, gak nafsu sama abang. Abang ketoker melulu, jadi dua tuh. Atuh gara-gara minum irek gua. Udah pulang, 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 sana pulang. Pulang, Bu Jena, ayo pulang ono ke rumah. Enggak, enggak mau, abang aja suruh pulang. Kalau lu pulang ini, ai anak lu lihat nih yang masih. Mai, si Mamai. Si Salome. Salome, ajak pulang bapak lo. Udah urusin aja. Lu kagak sayang. Lu kasih teh manis. Ai, Bu Jena, lu kagak inget jahat, lu inget baiknya sama gua. Kalau anak mah tetap kemana juga tetap anak. Yuk pulang yuk. Bang, perempuan banyak bang. Abang kawin lagi sono. Siapa kawin lagi? Gua udah kawin lagi mah udah nggak awas. Mau. Nggak awas gak, yang penting mah duit. Kalau duitnya banyak mah perempuan mau. Aduh, no. Gak. Kalau nggak ada duit mah bakal apa? Biarin dong nasib kita. Demi kamu aku pamit. Sabar. Sebentar aku ke langit. Pergi, sono ke langit. Akan ku gendong rembun. Sabar. Ku kantongi bintang-bintang. Segera ku bawa pulang. Udah jangan banyak bacot, berangkat dari rumah tangga ini. Pergi, ntar laki saya tahu. Sono, sono, sono. Tapi baba cinta berat no. Kalau lo nggak mau pulang, gua kayak injemin 600 mah. Ih, udah taruh di bank uangnya, semua saya taruh. Nggak ada sekali. Kagak ada. 60 kayak. Kagak ada. 30 nggak ada. Kagak ada uang. Ayo nong kita pulang nong. Malu udah lebih dari binatang hatinya. Demi kamu aku pamit. Ampun, gua. Udah pergi. Ntar laki saya tahu lama-lama di mari. Nggak mau, gua nggak mau pulang. Solome, udah lu aja sono pulang. Gara-gara gua mau betah di mari. Gara-gara ajaran makolot lu nenek Saman nih. Ayo gua anterin lu ke rumah nenek Saman. Nggak ada kali ceban, nggak ada. Nggak ada. Ya ilah buat jalan minum es. Kagak ada. Pergi. Demi kamu aku pamit. Kagak ada uang. Aku pamit, udah enak ngeliat mukanya, najis. Buat apa susah melulu? Yeah. Ya janda saya. Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesal jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung jadi janda. Gue perkosa bunting lu. Terima kasih Bu Nani. Alhamdulillah. Gua syukurilah kalau ada macam-macam lagi ya. Apa dok? Janda cakep tuh ya. Siapa janda? Gua. Abang janda. Iya abang. Udah perempuan abang. Perempuan. Oh iya. Waduh, bener. Masih yayasan cebaan. Yayasan 306. Gado-gado lagi, gado-gado. Janda do gua. Gua kantongin do, duitnya janda. Dikasih sama siapa? Kamu tahu rombongan KLB tak apa? Ye, emang abang nggak nanya? Abang, perempuan. Ih, Perempuan. nah, begini cakepnya. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Kayak racun. Emang gua pun papaya. Emang ini siapa? Mas Aman do. Ye, Mas Aman mah perempuan. Aduhnya perempuan gua. Ih. Perempuan sih. Nara. No, perempuan no. Penghujung. Oh. Terima kasih Papi Hatip. Pokoknya banyak melukuk lagi pas sore kita besok. Terima kasih. Nah, kan janda punya laki meribet tuh. Janda lagi, janda lagi. Apa punya laki mah lo, gue kirain. Punya laki kalau pengen. Kalau kamu- janda mah lelaki. Hah? Emang ini perempuan? Perempuan lu No, gua. banyak perempuan lah yang nonton no, perempuan. Oh iya ya. Dadanya nonjol dua biji. Ini kempes bagaimana sebut perempuan? Pengusung ngelancong pengen netek gue turun di sini dong. Oh. Diturunin. Iya di bawah. Jadi ada di bawah. Iya. Kok ada tiga itu? Dan lebih satu. Lebihnya panjang amat. Punya bego banyak potong. Mari sing motong. Masih masih lu yang motong. Waduh bener kalau gitu. Ustaz Juira. Waduh. Jalan. Jalan. Wah sih. Alhamdulillah. Tuh, bener tuh. Waduh. Bener. Ah. Alhamdulillah bos Koim. Tuh ada lagi. Wah, ada lagi, bener. Iya. Iya. Terima kasih bang, ada kuncian, ada mau hobi gua tuh. Iya. Iya. Dikasih apa? Duit. Waduh. 12.000. Itu main tadi? Hah? Main tadi? Duit. Duit juga. Iya. Beli kain putih tuh. Hei, ya. Emang gua mati gua. Kain putih. Ada emang gua mau mati kain putih. Kain putih buat bikin baju, celana, warnanya putih. Iya, Dok. Tuh, yang ini buat bikin tali pinggangnya. Oh iya bener ya. Iya. Nih, Dok. Iya. Gua bingung, Dok, hidup. Bingung kenapa? Punya laki yang pertama gua ceraiin, Dok. Punya laki? Iya. Gua ngurus kalau pengen tuh. Yang pertama? Iya. Nggak ngurusnya kenapa? Kalau pengen, Dok. Asar ayu manggil ayu. Pengen apa? Itu begitu. Ahe, ahe. Ahe, ahe. Emang umur berapa? Umur 70. Oh, jadi bagaimana? Tuh, ada lagi. Tuh, bener. Waduh, dasar janda kali ini. Bener. Waduh, bener. Dari Cipete tuh. Ngasih duit rata amat. Dari Cipete Iya. Kunciran. 12.000 semua. Iya. Amu 15, 15. Iya, orang adanya 12. Iya. 12.000 tuh. Iya. Buat beli menyan tuh. Rasbok lu. Begitu udah gua kawin lagi, Dok. Kawin lagi. Kawin nomor 40. Wih, kerjaannya mantap. Waduh, umur 40. Iya, begini Dok kerjaannya. Umur 70 tuh. Iya, nomor 40. Nih 70 mah. Umur 40. Nih 40 mah jadi. Tuh yang tua tuh. Yang muda. Si Dodo mah Yang tua, yang umur yang 70. tua mah hahe, hahe. Oh, yang muda. Ini nomor 40. Yang tua. Udah beramat lah, capek gua. Nih, Dok. Udah begitu kawin, Dok, gua. Nikah tuh malam. Yang pertama. Itu nomor Yang 40. kedua. Iya. Yang kedua umur 40. Iya, nikah. Nikah. Pas nikah tidur, Dok. Iya. Gua dikerjain, Dok. Oh, pantat gua pengebul. Waduh. Keluar asap. Iya. Habisan oli kali tuh. Gua amat kata tangga. Mas Amar rumahnya kebakaran bu gua. Laki gua mah. Motor saya kehabisan oli begitu ngebul. Begitu ya? Iya. Ini orang pengen ngebul begitu. Tetangga gua cuma. Dari mana? Dari tetangga Tanjung Pasir. Gagak Tanjung Pasir. Iya tetangga gua. Oh. Itu dari Cipete do yang hobi gua. Dari muda. Yang Gagak Tanjung Pasir. Sama juga do. Tetangga emang? Tetangga. Itu kenal sama Om Arif? Mertua gua salah. Nih Dok, gua punya anak. Punya anak? Punya anak 3 Dok. Punya anak, beranaknya dari mana? Mereka bawa bokong. Dari mana? Ini. Kan ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Muka motor memek. Memek. Punya anak berapa? 3. 3. Yang pertama anak ini punya anak 3. Iya. Bapaknya berapa? 6. Ye, jablay kali ini. Aku masa sekali gua ceraiin, gua ceraiin. Oh. Anak gua Dok. Anak. Yang pertama penyanyi dangdut. Waduh. Organ. Waduh. Oh, cakep Dok. Penyanyi dangdut. Laki perempuan? Perempuan. Waduh, namanya siapa? Namanya si Desi. Desel. Si Desi. Penyanyi organ Dok. Waduh. Tuh, wah dasar janda bener. Ayo, siapa lagi? Mulai kembang dulu sih. Ini Dok. Penyanyi organ Dok. 3 kali nyanyi lagu Yak Kiong Racun lu. Oh banyak saweran kali. Anak janda tuh anak sial. Yang kedua Dok. Yang kedua. Si Rintik. Rintik. Perempuan. Perempuan stres Dok. Wah. Diajak kondangan gak makan kue Dok. Habis makannya apa? Mungutin botol aqua. Yang ketiga Dok. Yang ketiga siapa? Si Mujena. Mujena? Iya kawin di sono. Oh, udah kawin? Udah punya mantu si Maing, mantu gua tuh. Siapa? Mantu gua si Maing. Si Mujena. Punya anak. Salam, ada tamu lagi. Salam. Sama ya? Iya. Nggak jadi lah. Iya, ada. Pagi masih nggak kebayar. Ayo, siapa lagi mumpung masih hidup nenek? Gue rendah. Gue manggil anak gue lah. Siapa? Rintik. Rintik mau dipanggil? Iya. Dia mau ngapain? Udah ame do, dia belanja do, udah belanja. Belanja. Belanja bekas TV. Oh, jadi mau runding dah mana iya. kita. Beli ini TV, beli sesobok apa? Buat apa? Bekas TV. Buat apa? TV. Iya. Wah, apa mereknya? Sesobok. Apa saya sobok? Ini pakai TV. Eh, bukan. Ini apa, Dok? Tombong. Merah tolong. Buat intip lu udah pulang apa belum? Emang mau diapain anak Aduh, lagi mudah main? Mudah ame, Dok. Iya, panggil-panggil dah. Iya. Panggal dah. Gangsing nih gua mah. Tek! Tek! Wek! Aduh, dalam amat. Wek! Tek! Wek! Apa ini jalan? Aduh, babi kedaung liwat. Mirip emang. Babi kedaung berbak berbak. Tek! Wah, lu. Nenek-nenek keterajang babi. Mbak. Oh. Mbak. Oh. Saya pulang, Mak. Siapa? Mak di mana? Emak di sini. Ada becaknya doang. Emang ngeliat ada emak di sini ngejegir juga. Mak, Oi, saya pulang bukain pintu. pulang. Iya. Ini emak di sini lagi berdiri. Emang nggak ngeliat? Ih, orang emak kayak setan begini. Lah iya, itu emak. Dari tadi. Lah, emak dari mana aja saya cariin? Ih, orang mama di rumah aja. Di rumah. Di rumah. Ngapain? Ih, orang mama biasa. Saya mah nyariin di pasar, kagak ada. Nyariin mama gampang. Di mana? Di pangkalan becak. Masa nenek ke becak? Ah? Mama kadang-kadang doang. Tuh, ada yang liwat. Biarin itu mah tetangga. Mendingan jadi supir aja, Mak. Ih, orang mama udah jadi supir dari tahun berapa? Jadi supir. Udah lama. Tahun berapa, Mak? Ih, orang mama supir dulunya. Ya. Iya. Supir apa? Supir kendaraan yang tak bermesin. Supir apa, Mak? Itu yang pakai digoes-goes. Roda 3. Atau iya. Lah itu mah beca-beca juga, Mak. Bukan beca itu mah, mama tukang boket. Nih ngomong-ngomong, Mak. Apa, Mak? Ih, lu yang mau ngomong sih, Emak ditanya. Enggak, Mak, saya mah ngeliatin muka Emak, Emak mukanya ke sana. Ih, Mama gampang nengetin Mama asal mulutnya kuncup juga. Emang gua bohol ayam gua. Nyelonco. Ini ngomong-ngomong turunin berat. Mari. Nenek-nenek jorok ya? Emang kalau udah tua jorok? Gua. Ini kayak mobil kependem tolol. Masa orang kentut disco? Coba bingung kan nenek-nenek. Main di mana aja nyasar. Udah di sini ke sono-sono. Udah jangan ngomong orang jada. Bingung saya mama emak. Makanya jangan makan ini mak ikan sumur. Ketelimbang. Kalau diomongin mah matanya doang ketap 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 ketap. Wajar gua mah. Bingung saya mama. Ketelimbang juga. Mau apa emak manggil saya? Mau apa? Wajar gua manggil anak, anaknya sial. Kenapa saya? Kesel. Keselnya kenapa? Kalau makan nak cukup sepiring. Ah, saya emang nggak doyan nasi, Mak. Doyannya apa, Nong? Nasi uduk. Kontol. Sakit, Mak. Kepala saya diketokin aja. Kayak babi, ay, gede amat. Ah, kayak babi nggak kita nggak kaya-kaya, Mak. Kontol, Mbak. Kontol kuda. Mak, udah jangan ketawa, saya pengen ini. Demi Allah, ya. Kontol, Mbak. Waduh. Mbak itu enteng amat. Amat. Emang makannya apa, Pak? Gua makannya kerupuk. Pantesan. Makanya Bang Dodo, emak macam-macam sama saya. Sebuanting mati udah sekalian. Laki saya aja ini sekarang nih. Iya. Kan saya janda. Iya. Dulu saya punya laki, laki saya nggak mati, sekarang laki saya mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana laki saya mana? Katanya mati. Mana? Lakinya mana kalau ada? Laki saya kan mati. Mati kan? Tik. Hah? Kan lu bini gua, tolong. Nah, saya mau nanya nih. Saya mau nanya. Ya. Ini siapa? Kan ini. Si Rintik. Iya. Si Rintik anak siapa? Anak saya. Tuh. Aduh. Kan dari siapa itu? Dari anak muda. Ucapin terima kasih. Iya, kepada sehat semua. Iya, pupung mama saya hidup. Wah, mabuk lu. Iya. Saya mau doain sama emak. Itu nggak boleh ngedoain begitu. Emak kan masih ada. Masih ada. Iya, walaupun tinggal 7 hari lagi juga. Iya, Mak. Sayangnya ya, Mak ya. Kalau seenak-enaknya juga jadi janda, mendingan juga punya laki. Saya juga pengen punya laki, jadi janda bingung. Kontol bingung. Kekontol kontol. Kontol bingung, kontol bingung. Ya bingung kontol. Bercanda aja nih. Orang kontol bingung. Orang lagi bercanda. Cium, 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 cium. Wah, bu abab belum jada. Lah bini gua ini sama ngelarang. Katanya anak. Mana? Kan emak saya dia mah. Nenek nunggu. Laki saya mau mati. Tuh. Weh, kembang mahal, setimba 70. Enggak, yang 7 rupa doang. Tuh bapak aja tuh. Goyang, Mak, goyang. Goyang dong nih, goyang dong nih, goyang dong nih, goyang dong nih. Kayak tukang beca aja itu. Waduh, Mak, itu apaan tete naruh tete di bawah? Menaruh tete di bawah? Ini peler, kawan. Ih, gua ngomong ke peler-peler. Terima kasih Bang Peler. No, dari sewan. Tadi barusan. Udah jangan ngomong lah. Perempuan rata-rata tetenya di atas. Bang apa? Bapak Misan yang dari Bogor. Wah, Bang Misan. Iya. Iya. Terima kasih. Itu tadi dari sewan tuh. Iya. Apa liwat, Pak? Itu apa? Apa itu? Abok. Pegang biar kencang. Tarik. Pegang. Betot. Betot yang kencang. Udah, kontrol gua. Peler jadi peler. Si Haji ini kan jadal palanya bisa digomot. Aduh. Pala apa? Pala kontrol. Katanya emak. Keluar mana sih kontrol gue? Katanya perempuan. Mak, itu lembek-lembek apaan? Bangun jalal. Kabelnya putus 6 derut. Aduh, renjada gue keluar mata sih. Itu kok palanya melintir begini. Emang dia melintirnya kenceng. Waduh, gue pedes sih. Nih, saya ngandai ini. Aduh, gak sanggup, Dok. Atau dong naruh tete di bawah, orang-orang di atas. Bang Ungut, no. Tuh. Mak, kita yang ambil ya. Iya. Kita punya utang yayasan, Mak. Jangan ngomong malu, tolol. Mak mati kan ente yayasannya impas. Gua tabok lu. Dia mah boleh mengutin aja tuh. Kadungin tuh. Ya. Mak, sekarang kan kopi mahal. Iya. Kita dagang kopi nambahin ini, Mak. Oh, lagi 10 gantengan tuh jangan satu. Ya, Mak. Katanya bilang kalau yayasan emak mati impas. Ntar saya nangis. Iya. Kenapa Rintik? Emak saya mati. Tuh ada tukang hiasan. Ntar saya masang ini bendera yang kuning. Ntar saya speaker di sana di masjid. Innalillahi wa innalillahi wa rajiun. Mas Saman telah meninggal. Gua tabok lo. Gua di kuburan ngeringkuk aja gini. Terus? Datang si Jibril, mau kemana kamu? Mak, di kuburan banyak ubi rebus tau. Tolol. Ya banyak gado-gado, Mak. Ntar Mak di sana ngulek aja begini, Mak. Iqbal, kalau ngomong suka bener sih Iqbal mah. Ntar yayasannya impas. Udah lah. Ntar saya nggak punya utang dah, Mak. Ntar gua suruh temen mau cacing. Emang Mak udah tahu? Ih, kemarin gua mati nggak jadi. Sembarangan aja banyak cacing. Di dalam itu banyak tukang bakso. Yang bener ya? Iya. Ih, jangan ah. Mending mati ya. Ih, gitu, Mak. Gua, ih, udah deh, yang udah-udah deh ya. Ih. Kenapa? Kontol kuda. Udah malu dong. Baik. Nah. Hai, ngeledek lu, enggak ada. Mak kayak yang di kampung Melayu. Yang begini, Mak. Kasihanilah, apa itu, Pak? Kasihanlah, Pak. Ya, gitu. Kasihanlah, Pak. Kasihanlah, Pak. Gua pakai enggak, gua pakai kopi acan. Ntar saya ganti namanya. Apa dong? Lancu. Mau ngapain itu? Hah? Udah begitu aja pantas. Cakep ya? Waduh. Kayak artis tuh ya? Ganteng udah. Ya kayak artis. Pantat monyet. Ini rumah pada sepi, pada kemana, Mak? Si Desi nyanyi organ. Hah? Mak. Salah itu. Duh, HP bunyi lagi. Di cas HP gua. Coba. Sinyalnya nggak dapet, gue panjangin dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Mas Saman ya? Iya. Mak. Ya. Mak. Ya, gitu orang kali. Mak. Ya. Mak. Belum jadi bener. Si Rintik ada. Ada. Rintik. Ya. Rintik. Saya. Rintik. Saya AA. Mak, mana ada yang ngelancongin, bilang lakinya mati si Rintik. Gua tabok lu. Iya. Yang gua gonceng dari sini. Mak. Ikut sama si Iqbal. Mak. Iya, Dek. Mak udah makan belum? Belum. Belum. Iya. Nih kebenaran bini saya masaknya beli ikan bandeng. Duh, enak tuh, Dok. Wah, paling enak. Tutup dulu ini nih. Paling gurih. Ikan bandengnya banyak. Tuh. Iya. Ikan bandeng makan enak, mah. Aduh, Bu, ikan bandeng mah. Dikecapin ya, Mak. Dia matainya juga bisa dipepes. Benar. Iya. Benar. Oh, mantep. Bisa digoreng. Iya. Dicampurin nasi. Oh, benar. Dikuningin. Ya. Emang masih ada? Dek, dia ketawa. Mak dikunyitin, katanya dikuningin, Mak. Dicampurin nasi. Kemana tuh orangnya? Ah. Oh, dia lagi ngolain kali. Woi, deh. Tolong amat. Mak, suaranya mau kayak majikan itu. Asmat, tolong aja. Nah, bilangin main di sini, apa, karung baru, gue mah ke sono, mau keliwat, no. Jadi goceng ya, keblek. Mak. Ya, ada lagi. Saya sambung lagi ya, Mak. Iya, Dek. Bini saya beli ikan bandeng banyak. Iya. Sampai lebih. Banyak amat belinya, sampai lebih. Bandengnya murah mah, makanya lebih dia belinya. Mau ikan bandeng. Mau. Iya mau. Mau. Tolol amat lu, ketawa malu. Mak mulutnya kuncup mah. Lewer bacotnya. Mak. Ya. Nenek-nenek kopek amat teteknya itu. Ini habis diperkosa. Nyocok kekencengan. Apa yang ngelancong giginya habis, yang dilancong giginya. Udah malah. Gitu aja, Mak. Mak saya udah Mak si Resi. Lah, dipejek bapak. Halo. Aduh. Masa ada pencet di atas, keluar di bawah? Orang nih lagi kentut ya langsung capek tuh bunyi kemana? Pejek lagi nih. Halo. Halo. Nyambung. Nyambung. Halo Desi. Iya. Desi di mana sih? Di Malaysia. Di Malaysia. Oh di Arab ya Mak? Malaysia. Malaysia sama Arab nyambung gak sih? Upan Ipin. Oh. Malaysia. Desi. Eh. Pulang nang. Tunggu saya sampai di Bendara Emas. Cepet kamu tuh nyampe di situ. Lu sampai ke Bendara Emas. Naik apa nih? Apa kali? Sih. Eh. Sampai di mana nong? Bendara Emas. Dan udah di bendara. Bendara Emas. Iya. Nyasar saya Mak. Nyasar kemana nong? Ke Dong Wetan. Bendo berarti Mak. Wetan dia tertawa sendiri kan ada. Jadwalnya salah. Sama sama gua tolol. Gua ke Dongdong Wetan, kan ke Dong Baru. Pulang nong. Yuk Mak kita tungguin yuk. Buat Ibu Hajat dan keluarga, buat rombongan, Abang Wawan, semua, Abang Akbar. Tiada batu, Setan kedaung. Setan kopi. Mak, Desi, tahu. Dari Banjar Wijaya, Dok. Dari Pete Banjar Wijaya, ya kemarin kita main. Iya. Iya, terima kasih. Hah. Pakai deci. Depannya hitam, belakangnya bule. Itu jangan jaloki, Mas. Waduh, cacanya kode amat. Mak, Hah? saya kayak gadis Korea. Eh, gadis apa? Korea. Emang Korea gadisnya Oh, yang tadi. Yang tadi dari Cipete. Tahu saya juga udah. Dari mana? Emang langganan kita. Udah lama main sama saya dia. Oh, langganan beli tape. Bukan saya dimain-mainin aja sama dia. Dari Banjar Wijaya. Ya, terima kasih. Iya, nyampe juga. Ya, ya, iya, iya. Dia mau jauh gua disusul terus. Iya. Nggak si Desi geli sama lah. Pak Asmat bayarin ke 60 lah. Pengen ngamuk di rumah gua. Jember. Ih. Yang bunting ngusap abok. Saya kayak gadis Hongkong. Ini kalau begini kalau bini ngeliat tertawa ya. Emang Tante Desi punya bini? Hah? Oh, punya bini. Ih, kita mau dikerjain mau ngerjain mau kita mah. Waduh, jalanannya mah anjing. Nenek-nenek geblak. Lejing dikatain anjing, lejing, lejing. Torek. Tanah lejing dikatain anjing. Lejing, torek. Domelin sama dia mah ya. Maluan. Malu apa? Kalau gua sebutin satu-satunya kemaluan loh. Malu apa? Iya. Gua mau yang babak belur. Panjer belak-bak kayak dimakan. Di Cipeteng ngedudukin mulai dia ngerecek kayak sial. Saya pilek gua pulang. Weh, ada orangnya nih, pesta kemarin tolol lo. Lagi-lagi jangan mau nyari-nyari sama dia. Pertama dipintain 700. Suruh nyari menyan putih. Gua pengen ngider sepasar Tangerang kagak ada. Nggak pakai menyan ya, kalau nggak mau hujan mah nggak apa-apa. Nggak tahu, anak ini jauh ke situ. Ntar gua nggak laku ntar gua lu. Pilek remjana. Hujan nanti berhenti, nanti enggak. Kalau mau berhenti, berhenti. Kalau buka kagak ngerecek kayak. Atau ngedudukin kencing melulu. Nih ngedudukin nih sekarang belai kita nih, coba dari tadi. Iya kemana, sering nggak hujan belai gua. Ada apa manggil-manggil Neng aja? Bodo amat. Lewotin si anak. Udah kesel aja. Geli lu ngeliat gua ya, kayak gadis Korea ya. Mau beda nampruk ini. Iya, emang apa kita? Kan duit gue megang kalau hilang. Janganlah, gua kantongin lah, hilang. Iya, salah. Lo kempek ada itu tas colo. Kosong lagi nggak ada. Ada apa, Mak? Manggil-manggil Neng aja. Aduh lu, ayo. Kenapa? Ini dari mana tadi? Dari Malaysia. Ngapain dari Malaysia? Ya, di sono saya mah nyanyi. Aduh. Nyanyi kagak apa kagak ada yang make. Nerima saya ngelamar ke sono. Iya. Di tempat nyanyi. Iya. Waduh, ketuaan. Pulang lagi dah ke Indonesia. Nyanyinya apa, Nung? Hah? Di Malaysia nyanyi apa? Ih, nyanyi dari barat sampai ke timur, Mak. Desi bisa nyanyi nggak, Mak? Aduh, jaya tuh nyanyi. Suruh nyanyi tuh. Coba Desi, nyanyi. Gua nggak denger, ntar gua bikin KHP. Saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit, Mak. Coba nyanyi, nggak ada. Ini anak nyewotin nih. Waduh. Waduh, gadis korengan ini. Iya, gadis korengan. Korean, Korea. Nyanyi. Tuh, nyanyi no. Hah? Nyanyi. Pulang. Boleh gua ngedudukin ini? Ya dah ngedudukin ngemaluin. Nanya ada nyawa no dari. Hah? Dari rumah Jaya. Dulu dulu kenek, sekarang kenek, jadi pangkat nggak naik-naik. Tuh, nyanyi baru tuh. Jadi pangkat nggak naik-naik. Iya. No lagi. Sayur asem bersembako, banyak asem pengen ngerokok. Nanya apa itu? Begitu aja. Nih dok, kayak nyanyi dok. Iya mak, serak saya. Seret. Lagi gimana kali jalan? Gambang. Ayo, jadi. Cepet. Lagu apa ini? Jodoh. Jodoh mak. Saya tarik, Pak. Ya tarik. Bakal orang kadaung, Mak. Oh, wah. Laju, laju perahu laju. Perahu laju. Dari Cipete, bersyukur, terima kasih Maya. Si ibu dari Cipete. Jauh-jauh, jauh-jauh. Banjar juga aja. Pengen ngelihat kita kali. Ayo mak terusin mak. Mak. Ini banyak amat bagaimana gua? Ai, keramat apa Pak Hajat di Kali Angke? San, naikin tukang. Tarik, San. Naik belah kanan, San. Biarin aja, gua mah nggak ngomong. Bongkok, bongkok. Ai, keramat apa Pak Hajat di Kali Angke? Apa si ibu pakai? Dari Banjarwijaya. Siang malam ibu saya tangisi. Cipete lumayan. Oh. Dulu kenapa gua ngasih mimik ini? Gua ngingetin dulu, lupa. Jimat apa? Ibu Hajat pakai. Siang malam saya tangisi. Ih, udah habis. Terima kasih. Siapa namanya sih? Hah? Siapa namanya? Oh, lupa lah. Iya. Terima kasih. Oh, Maya. Bang, nanya bang. Bang, nanya bang. Ada apa ini? Rumah Mas Saman tadinya di sini, sekarang kemana? Ada di sini. Mati apa belum? Ah? Nah, katanya kena COVID. Iya, tinggal 7 hari lagi. Mana, Pak? Udah nih, tuh ada penunggunya. Waalaikumsalam. Salam. Waalaikumsalam. Hah? Tante. Siapa ini manggil tante ke kita? Mana orangnya? Tante, manggil tante. Lu gue ikut-ikutan jadinya. Teteh? Ayah nyampe, Teteh. Oh, mata lu belum baik? Belum. Syukur baik. Kemarin diobatin cecek sama kencur. Atau lu makin mudanya jorok sih. Atau makin muda mah nafsu banyak pan, Teteh. Besok gua tutuin sama Pirtus. Terus gua sundut, gua bakar. Emak pada kemana, Emak? Ada. Waalaikumsalam. Mak. Ini. Ini dumben mantu nih, bini lu kemana tuh? Ayah nyariin si Mujana, Mak. Iya. Udah 3 bulan belum pulang-pulang. Emang kemana dia? Berengkali nginep di sini. Kagak ada. Tanya si Desi. Berengkali. Bereng-bereng. Berengkali, kita berengkali. Nggak ada mantu. Mak. Ya mantu. Mak jodar ngajar anak. Kok ke gua? Ini coba anak ditinggal, ayah ditinggal. Panru hidupnya mulai bukan di rumah gua. Tapi dia nggak ngaruh masa, Mak. Salahnya salah apa tuh? Salahnya mah gara-gara ngambil yayasan banyak. Aduh itu. Buku kula mah teu nyaho, Mak. Lain deui teu nanaon. Iya, jadi saya ngomong Sunda tuh. Ini mah begini, beli bis dimakan macan. Oh. Duit habis pakai bayar yayasan. Itu beli bis sial amat. Iya, Mak. Ayah datang kemari mengucapin ngarumasa sama emak. Iya, mantu gua juga namanya mantu. Ini mah ayah nolong nitip anak saya si Salome. Emang tolong dirawat, besar-besarin anak. Lu mau kemana, mantu? Ayah mau ke kota cari-cari nafkah. Di sini ya, mantu. Makan nggak makan, mantu? Saya nggak mau, Mak. Saya benci sama Teteh Desi. Mulanya manis, belakangan apa? Ya, dia bau kapsul barus, Mak. Dari dulu gua mau kagak setuju punya ipar lo. Iya. Ini mah diterima, nggak diterima. Ayah mau balik, lu mampak dari tempat ini, Mak. Jangan kemana-mana, Dek. Tidak bisa, Teteh. Aduh. Aduh. No. Ikutin aja sama Mak Kolot. Waduh, jangan banyak-banyak, beras mahal. Saya mau ke kota, Mak. Rawatin Salome sama si Barka. Dek, aduh, Dek. Saya mau kembali ke jalan-jalan. Aduh, Dek. Dek. Adek. Dek. Mama. Aduh. Ma. Dek. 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 Mama. Adek takut kenapa-napa. Tetenya gede, kalau emang nangis, tetein ya. Emang dari dulu gue sama nggak demen punya ipar dia. Kan bolong ini anak. Indong, indong, kepala lindung. Hujan di sini dikit mendung. Anak siapa pakai kerudung mata melotot. Nanya apa sih? Paparin lu keponakan nawain gua mulu, jadi gua geli lu. Apa? Apa? Siapa? Ikan betak di dalam kutang, tete moncrot di dalam kutang. Ini mah dienyot mah orok geli mah. Di nud nud. Emang mau itu? Salome, ayo kamu nih. Iya, Mak. Salome. Iya. Ini gara-garanya apa mak lu? Coba dia ngomong dong. Banyak utangnya, Mak. Utang apa? Utang yayasan. Sama, tuh si Rintik tuh. Gimana ke gua? Ngambil yayasan gua nih kerusak-kerusuk bayar. Kalau Rebo, Kemis ke Jumat, Jumat orang sembahyang Jumat ngambil yayasan. Ya dah lu. Kemaluan tuh. Lu apa? Karuan buang mah. Udah apa ngomong malu-maluin aja lu. Ada. Awas lu menang. Salome. Ini ya. Emang udah ketemu apa belum? Terus ibu pergi ke kota. Iya. Udah ketemu itu. Ketemu di kota. Terus? Udah jadi orang kaya, Mak. Mantap itu. Tapi Mak, Hah? Udah nikah lagi. Ya, terus? Terus Eno nggak diakuin. Terus katanya Mak udah mati. Mak udah mati. Semua pada mati. Nggak punya siapa-siapa. Dia ngomong. Iya. Kurang ajar nih anak rem. Iya dah kurang ajar dia. Ayo Mak kita ke sana Mak. Katanya Mak kuburnya di situ. Ayo dah. Ayo. Rumah gua kunci. Sana lu. Warung bingung gedang sawangan Warung bingung gedang sawangan Pagi-pagi sepanjang kayu Untuk Abang Ungu. Kalau baik manis sepanjang kali. Hati saya dulu memang pada layangan. Hati bingung pada layangan. Tadi menangis setiap hari. Buat apa kembali? Buat apa sebatang mimpi? Mak, masih jauh nggak? Kalau ini patah di dalam tulang. Mak. Ngerti itu. Ayo, Mak. Konkrenya ketelimbeng kali. Dan ngantuk matanya. Udah gua mau di sini aja nungguin lah. Jauh ke sono ngidernya lah. Jadi malah lu kegentut. Kepala orang kegentut. Aduh lu ngomong Latin keren. Ramjada babene aya banyak. Nggak ngurusin kerek, sial. Kepala orang gua nggak ngerti. benjol lu. Assalamualaikum. Udah nafsu gua. Gua ngaku ke anak, ke emak, katain mati. Mama kalau mati ada kabarnya. Semuanya dibilangin mati ya. Iya. Kalau Dia mah emak- pendemnya dekat sumur aja udah. Kalau emak doang mah nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ini? Ini tetamu. Tetamu. Ya. Kang tukang jamu. Tukang jamu, tetamu. Waalaikumsalam. Ye, kenapa bau ada burung onta di sini? Ini. Atuh bencong lebat depannya doang, belakangnya botak. Bencong sariawan kali. Ini. Ada apa, Bang? Di abang. Woi, perempuan abang. Ye, emang perempuan? Perempuan tuh potongan cakep begini. Oh iya. Anu siapa? Ini anak saya. Ih, kirain saya burung onta. Ini anak emak. Kayak si Mario. Gua kali Bibirnya doang nggak tahan tuh. Oh iya, Mak. Oke, lu dulu deh, lu ngomong dah. Lu mangsek aja. Nih, saya mah pengen nanya, kenal sama anak saya. Oh, emang Mak pernah nitipin anak di sini? Kali saya mau nanya kali. Oh kali iya. kenal. Bagaimana saya mau kenal Mak? Mak aja belum nyebutin nama anak Mak. Saya kan belum tahu anak Mak siapa. Namanya Mujena anak saya. Mujena. Iya. Mak, di sini ada namanya Mujena, tapi juragan saya manggilnya Nyonya Jumena. Ini kenal nama ini? Oh, dia yang bawa orang buta. Iya, ini. Kalau ini saya belum kenal. Bagaimana kalau saya bius? Emang ikan belanak bius. Saya nggak tahan lihat bibirnya kepel, Pak. Begini, we. Nama lu siapa? We apa nama lu? We. Nama lu we. Nama lu tuh ya we. Tuh. Orang bule ini mah we. Eh, gue ikut-ikutan ke we. Enggak, dia ngomong gua enek. Kata dia mah gua orang muntah kali. We. Ini begini, Man. Cara we tuh. Man. Iya. Lah manggil temen aja lu tolol. Atuh lu we mulu. Ono kata dia tadi we. Ini begini desol. Mak. Ya. Emang ada yang namanya Jumena, tapi itu majikan saya. Itu anak saya. Oh, kalau masalah itu saya nggak tahu. Kalau memang Mak nggak percaya sama saya, ntar saya panggil majikan saya dah. Nyonya, ada tamu. Ini ada nenek-nenek sama bencong yang rambutnya sawan. Depannya gelebat, belakangnya botak. Ada tamu Nyonya. Nong, Mujena. Emak nong. Di bogenjer nong, doyan lu eceng gua bawa. Kangkung, guna doyan, guna. Guna. Siapa ini? Mang, saya nggak kenal, Mang. We, mari. Oh, diam tong, diam. Oh. Diam tong. Oh. Diam, sok, diam. Jangan ngemaluin. We, gue balik aja gue. Diam tong, diam tong. Diam. Diam. Kayak suara si Hasan aja itu. Metik suaranya. Udah lah, Resek. Udah serah. Baru nemu gua morok 2024 bibirnya kayak begini. Iya, melulu lagi gua gampang. Halo, halo. Maaf Bu ya. Ah, apa benar ini keluarga Ibu? Bukan. Oh, itu bukan. Begini Bule. Ya. Kalau bukan anak saya nggak ngaku Bule. Iya ke situ. Nong, begini pulang Nong. Nih anak lu. Ini mah terserah Ibu dah. Panggil juragannya, panggil juragannya. Panggil juragannya. Nenek-nenek, ngapain kemari? Kan gua kasihan ke anak lu tuh si Rome, ha? Belum makan, Nong. Siapa namanya si Rome? Nih si Rome. Gini we, bule. Siapa? Nenek-nenek pikun nih udah geblek nih ngaku-ngaku anak. Siapa yang pikun? Sembarangan. Ih, lu yang pikun mah, mungkin Nenek-nenek jelek, mana bau. Biar bagus ini orang tuamu, orang tuamu. Mana orang tua? Ih, Nong. Orang tua jelek begini. Jelek orang tua mah. Pergi dari rumah ini. Bener-bener lu nggak ngaku. Saya emang nggak punya emak kayak emak. Ini anak, ini melek Nong, melek. Matamu melek. Oh, lah siapa lagi yang owa-owa? Dia yang owa-owa, dia yang diam-diam. Makan semua tuh. Pergi sana, bencong. Aku mah. Mulutnya gede begitu lebar. Pergi. Rungsep. Pakai ngaku-ngaku. Oh begitu rupanya. Hah? Ngaku hidup sebatang kara, nggak punya orang tua, nggak punya anak, nggak punya suami. Emang iya saya hidup sebatang karang. Itu tadi siapa? Nggak tahu, nggak kenal. Ini manusia begini jangan dibiarkan. Bapak harus melihat. No, yang bentong saya kasihan. Udah bawa orok, suaranya dia lagi. Mau diborong semua sama dia, Pak. Saya udah lihat, Mang. Oh, udah lihat. Atau kenapa nggak marah? Bagaimana marah, saya pengen tahu ini benar orang tuanya apa bukan? Ih, orang tua saya udah meninggal. Waduh, dasar anak durhaka. Munjenah, tidak kusangka di balik kecantikan wajahmu yang begitu aku kagumi, ternyata tersimpan sifat tercela. Kau tidak setia itu orang tua kamu. Bagaimana kamu melihat orang tua saya? Sekarang mau begini saya, Junah. Sebelah mata lu jangan lihat, sebelah kaki lu jangan injak. Mabur dari rumah tangga saya. Pulang nggak? Kalau nggak pulang, gua seduh lu. Oh, ceritanya ngusir Mujenah. Bukan ceritanya. Oh, nggak ketakutan Mujenah mah. Dagang kopi banyak yang mau. Pulang! Gua seduh lu. Mana itu si Oa? Gua juga udah nggak suka sama lu, udah nggak sudi. Bosen hidup sama lu. Tuh, Pak. Ini apa-apa juga gara-gara yayasan. Iya. Ini korban yayasan begini. Suami dan anak jadi korban. Apa? Ayo kemana? Ye, gua seduh. Apa? Ye, nyampe subuh lenong. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong Samad. Semoga tuan rumah selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.